I'm Tudur Owen, and I am in the north of Wales. So, the nominees for Best Podcast in the Welsh language are, dyma'r enwebiadau am y podlediad gorau yn yr iaith Gymraeg. Dwy iaith, un ymenydd, Ellis James, produced by Alpha for BBC Cymru. Siarad Sex Acid, BBC Cymru. Haclediad, Bryn Salisbury, Iestyn Lloyd, and Sioned Mills. Pob lwc i chi gyd, all the very best of luck. Hello, noswaith dda, a chroeso I, yr award-nominated Haclediad, Daliwch am funud. Dim mynd rwan. 86. Oh, yes. Boys. Os da chi'n clywed bod na rhyw fath o Manic Lockdown Energy Plus yn digwydd ar y bennod heno, Mae Bryn yn agor champagne. A Iestyn. Hello. Bryn, nes di misio dy cyw am hello. Mae Bryn. Nes i dweud hello. Hello. A Iestyn. O'n i llon cael gyddwr. Neu di cwrw be mae'n A fi. Ffacharw. Newydd glywed heddiw ma bod eich anwyl Haclediad Shambles There Is y sioe wedi cael ei enwebu am British Podcast Award. Hooray! Sydd yn fucking ridiculous. Os ga I fod yn onest. So dyma'r, full disclosure, dyma'r tro cynta I fi erioed fod yn really nervous am wneud y sioe. Does dim joke fanna. Does dim punchline. Dwi actually, fel da chi wedi clywed dros y 3 mis diwetha, mae'r Manic Lockdown Energy di bod yn cynyddu. A heno ma, mo just di mynd yn epic. Mae gennym ni sioe sydd sort of amdan tech, mostly amdan bywyd, a chydig bach amdan ffilm hollol baffling, a eitha gwael. Ond dyna beth da chi hefo ni am y 2 awr nesa. Bryn a Iest. Hello, Sioned. Dwi wedi cael hwnna gyd allan y system fi rwan. Llai actually cydnabod bod chi na. Boys. Yeah. Lle oeddech chi pan glywech chi'r news bod John F. Kennedy wedi nominatio ni am podcast award? O'n i yn y gegin y coginio cinio fi. Oh yeah, sorry, dwi wedi anghofio am Serious Eats Bryn. Ie, ac o'n i yn y gegin hefyd wrth y bwrdd yn bwyta bwyd efo'r plant, ac oedd watch fi just yn bysian drosodd. Dwi'n mynd i checio ffôn fi, sy'n byd mor bwysig a hynna. A dwi'n na i just checio ffôn, be ddiawl di hyn? A dyna lle oedd text message, Iestyn, llwythi! Iestyn dod nôl mynd, dwi'n mynd i all y thread, allwch chi clarify o, be? A just Bryn a fi just yn fel smasho penna ni mewn i keyboards. Oedd hi'n achos... Ie, so oedd nhw'n yn dweud ar y enwebiadau heddiw gwmpas 1:00 a... o'n i'n gwachod o'n email yn fyw, ond o'n i fel ar 5 munud o fel delay. So, oedd Bryn wedi textio, a oedd just i textio'r gair, fuck! Gyn i just fel, siam. So, oedd nhw'n darllen allan yr enwebiadau, ac oedd nhw'n pasio rhyw bit, falle oedd nhw'n pasio am lenni ymlaen i'r person nesa. A doedd Tudur Owen I fyny ar y sgrin. Cool, Tudur Owen, gret. A mae'n dechrau darllen allan y rester. A maen nhw'n deud, yr Haclediad, Bryn Salisbury, Iestyn Lloyd. Hey guys, to'n chade. Mae'n gwrdd I newydd popi fe. Dwi'n di agor y champagne eto. Nes I wneud whole extended bit o redig i'r fridge yn ôl, a dwi heb actually agor y champagne. So... Sorry, spread i edrych yn y mas.
Na, mae'n aros fewn. Da iawn, guys. Awesome. Mae'n aros yn y sioe. Mae'n aros yn y sioe. A mae'n cael guest star. Ia, a mae'n dweud, enwa ni, a mae'n dweud, fuck. Ond hefyd, beth ydi dod cynt oedd fel, rhaglen dwys arall gan y BBC, dwy iaith, un meddwl, great, good, siarad sex, excellent podcast. Ni! With it. So, di hon ddim yn mynd i fynd yn podcasts yn siarad am podcasts sy'n siarad am podcasts cast. Ni actually mynd i wneud sioe really nice i chi wrando ar yn clistiau chi. Ond, oedd hwnna'n news? Ia, os ydych chi'n newydd yn gwrando ar ni oherwydd yr podcast awards, then, croeso! Mae'n really nice cael chi ma. Ddim yn gwybod os fyddwch chi'n aros i wrando am lot o bennod eraill, ond... Ond cofiwch am y chapter markers. Gwch chi'n neidio ymlaen i beth da chi isio. Mae Iestyn treulio oriau. So ni'n chwallen deud dyddiau y mis yn neud chapter markers i'r sioe yma, sy'n brilliant. So os gennych chi podcast app sydd yn cefnogi chapter markers, a dyn nhw gyd ddim, so ffeindiwch chi'n sydd yn, mae'n gret. Lwch chi skipio mae'n i stuff da chi actually gallu clywed, neu eisiau clywed. So, i'r rhai bobl newydd, hi! Tech podcast nath ni gychwyn fel, ni really ddim yn rhagor. Ond, da ni'n cychwyn bob pennod hefo'r agenda, fel pob cyngor plwyd a non-alcoholic drinks are available, a mae gen i un hefo fi ar hyn o bryd. Ond, Bryn a Iestyn, beth ydych chi yn yfed? Gwn ni gychwyn hefo Iestyn. Wel, mae gen i fi bir am Moretti, ond un special Siciliana sydd yn 5.8. Mae eitha neis. Ac i ddilyn hwnna, mae gen i fi can newydd The Vermont Session New England IPA gan Brewdog versus Northern Monk. So, di hwnna fel pan mae Ariana Grande featuring Snoop Dogg neu whatever? Ydy. Mae union fel hwnna. Low-bass rapping a wedyn high-tone singing wedyn. So, dyna ti'n gael yr... Nice. Mae'r top notes arno fo, mae'n wych, mae'n nice. Ond mi o'n i'n mynd i gael yr Prosecco allan, ond o'n i just really eisiau cwrw. TBH, ond yda ni gyd. Bryn, beth sy'n digwydd draw yn Llundain? Dwi ar y Prosecco. Glywes i ti'n agor y Prosecco hyfryd. Mae'r botol yma wedi bod yn y fridge ers nos o flwyddyn newydd. Word. A dwi wedi bod yn chwilio am esgus i agor o. Ac oedd heno i weld yn esgus digon da, dwi'n meddwl. So, mae mynd i fod yn lanast. So, dod at fi at yr agenda, nes i wneud extended bit o redeg i'r fridge yn ôl ar yr intro na. Dwi'n cedi nath o weithio'n dda iawn. O bewi. I nôl... Nethon ni enjoyo fo, so... Nethon chi enjoyo fo. Oedd o'n visual gag, ti'n ma, so visual medium. Dyma beth gen i ar yr agenda heddiw. Mae gen i champagne, chal mignon, hym a l'amor, champagne sydd hefyd wedi bod yn fridge ni ers, yn credu falle mis Tachwedd. Wow. Actual champagne, actual... Da chi'n gwybod be di safon y drinks dwi'n dod i'r sioe yma? Yr uchaf da ni di bod ydi fel Lidl Deluxe. Ie. So mae ffaith bod ni di ffindio hwn yn gefn y cwpwrth yn amazing. Rwan ta, dwi'n mynd i allai agor o. Heb sbiwio champagne ar hyd cyfriadur fi. Guys, dwi'n newydd rhaid hand cream ar twat. Dwi'n rhaid hand cream arno. Reit, so dwi'n dybio'r hand cream off fan. Shit. Beth sy'n wych ydi hwn i'r 10 munud gynta a dyma'i lanast. Chapter markers. Jump to good bits. So dwi'n cymryd fydd yng ngwri rwan yn crasio fewn i'r recordiad eto i mynd, dwi'n cofod fod o champagne wedi agor. OK, guys, chi eisiau taste test? Da ni. Oh god, dwi di llenwi fa, a mae di wneud fel Coca-Cola pan wyt ti'n cael Coca-Cola o'r fel drinks machine yn McDonald's, right? God. Okay, so drwchwch gyda hyd yn oed champagne flute, gyda actual champagne flute.
Wel, wir. Checiwch fy Insta. Oh, fuck. Mae'n blasu fel prodas. Lle i deimlo fo. It's coursing through my veins, guys. Unwaith eto, da ni ddim yn endorsio yfed i excess. Mae hwn yn ddathliad. Da ni'n hollol cefnogi bob sy'n dewis i beidio yfed. Cadwch chi you do you yn anffodus. Mae champagne yn just rhy neis. Wel, tra da ni'n cael dreifio yn bell a stwff fel ac stay local, ti'n fawr. Wel, oh god. do as the locals do. Wel, so hyn di'r peth i chi wan ac so, da chi, rhaid i chi obviously, un Caerdydd, un i Gaernarfon. Dwi'n amlwg yn Llundain. Diolch yn ffilio hynna fewn i'r holl gwrandawyr newydd ma, da ni'n fydden wedi pigo hynny. Exposition trwy dialogue, so, Tell don't show. Mae'r cyngor i chi wahanol i'r cyngor iddo fi. So mae'r cyngor i chi yn aros adra, mae'r cyngor i fi ydi stay alert. Nes i'n hofio am hynna, sorry. Sorry, Bryn. Ti mewn byd wahanol o fyna dweud. Bryn, stay alert. Dwi'n sylwi bod ti ddim yn checio tu nôl dy gefn di bob 5 munud. Dwi'n whoa, get out. Os da ni'n gweld rhywbeth yn ei weiddi, Bryn. Ie, gwych. Corona panto. It's behind you. Piara nhw. Okay, so guys, mae gennym ni actual hashtag cynnwys ar gyfer y show heddiw. O'n i am dweud, sôn am pantomime, yr Corona app ar gyfer yr NHS. Holy moly, okay. So na i neud quick rundown, beth gen i'n y notes. Da ni angen siarad, okay, fan andawyr, os da chi ddim yn cael clywed ni'n siarad amdan rhain yn ystod y 2 awr nesa, just gwyddwch yn yna. Okay, cos da ni'n, it's live stream. Os ti'n sôn amdano fo fyma, fydd o yn y nodiadau anyway. Okay, so, Skillz Alexa podlediadau gan S4C. Mae'n great. Ond wrth gwrs, da ni wedi siarad yma'n show blaen, but Alexa bach yn creepy, so sgenna ni ddim un. Ond, we'll move on. UK snubs, Apple Google coronavirus app insists on British control of data. Yeah! Mae cinemas yn America wedi mynd i all-out guerrilla warfare. The e-sports ddim mor llwyddiannus a pêl-droed, who knew. Mae Singapore wedi gadael allan yr Boston Dynamics robots. Yay, Singapore. How to install Chrome OS on a MacBook or iMac. Cos dwi'n siŵr pam sa ti eisiau neud hynna. Yes, gei di esbonio. Next mine. Facebook yn prynu giffi am 400 miliwn sydd fel... Mae brain fart. Mae ti hanner Instagram. I mean, ond eto, mae gifs wedi symud ymlaen o pam nes i rhoi fel banner Cymru'n wafio ar fel live journal site cynta fi. Live journal. Ie, pawb. Wow. Smidwch eich dwylo fel y banner Cymru na. Dwi'n cofio neu website cynta fi. Oedd o'n fucking thrilling. A da ni'n mynd i gael deep dive fewn i Animal Crossing ar Switch. Because obviously, mae pob bloody podcast arall yn siarad am fucking Animal Crossing, so da ni'n mynd i siarad amdano hefyd. Dwi wedi cael ffôn newydd! Hooray! Mae OnePlus, y ffôn actually efo X-ray vision, sy'n amazing. So hynna i gyd i ddod yn yr 2 awr nesa. Guys, lle da chi eisiau cychwyn? Yes, go on ta, lle ti eisiau cychwyn? Gai just yn fyr esbonio pam dwi wedi reid y link how to install Chrome OS on a MacBook or an iMac. Basically, mae gennym fi MacBook o 2008 neu 2007, dwi'n cofio pa un ydi o. Y MacBook gyntaf efo'r Intel chips yn yma. Un gwyn, plastig, ag mi oedd o'n rhedeg ddim Snow Leopard, oedd o'n rhedeg Lion, a oedd o'n methu mynd yn uwch na hynna arno fo, ac oedd Safari arno fo'n really hen ac yn vulnerable, Chrome arno fo'n hen ac yn vulnerable, unrhyw beth o'n i'n reid arno fo, oedd o'n eitha, ddim yn saff i'r plant defnyddio na'n byd. A wedyn nes i ddod ar draws hwn, oherwydd y lockdown peth, nath yr erthigol yma ddod allan amdan pobl oedd yn stryglo i gael computers i pawb yn y teulu. So nhw'n ffisio allan hen laptops oedd gyda nhw, ac mae'r cwmni yma, disgwyl i cael agor o,
Be di enw'r cwmni? Am fod, da chi'n cofio fi'n sôn am Jolly Cloud back in the day? Oh my god, back Way in the day. Back. Dwi'n cofio eisiau Jolly Cloud. Ie, oedd hwnna'n really, OS ysgam, oedd ddim yn defnyddio lot o processing power a ddim eisiau angen lot o RAM. Ond... Sy'n berffaith ar gyfer dy ail tish patch fel awr. Hwnna'n based ar Linux, ond mae hwn, oherwydd mae Chrome OS wedi mynd trwy bob man oherwydd cheap laptops a falle. Mae Neverware di enw'r cwmni wedi managio gallu creu installer, di adeiladu ar ben Chrome OS fatha oherwydd fod o'n agored i greu'r installer ma i chdi gallu reid ar hen laptops. Ac mae o, nes i wneud o, mae pyn bach yn faff am bod ti'n gorau wneud external drive i greu o, ac os di version chdi o Chrome ddim yn cefnogi certain thing, dwi'n yn cofio beth o, fatha backup thing, Chrome ydi o, ti'n methu wneud o, so ti'n gorau wneud o ar computer mwy newydd i gael o i fynd ar y drive a wedyn installio fo trwy'r USB, ond mae o wedi dod ar MacBook, mae o lot fwy secure rwan oherwydd Chrome diwedd aras arno fo, ac wrth gwrs mond Chrome OS, sgynnu fi ddim apps Mac na'n byd arno fo, ond doeddwn ni ddim yn defnyddio nhw anyway, ac ar gyfer Google Classroom neu be bynnag, mae o'n ideal just i gallu locio fewn i hynna, teipio a be bynnag. Google Classroom weithio neis efo fo, ti'n siŵr? Ie, dyna di'r peth, de. Mae pob dim Google yn mynd i weithio'n gret efo fo. Ac mae'n di reid bywyd newydd i'r laptop. So, mae'n di reid link i hwnna yn y thing, just drago am fod rwy'n arall. Fatha, mae gynnu fi hen laptop, dim digon da, dim yn neud y things, so mae'n bosib reid hwnna arno fo. Na, mae hwnna'n greu, achos dyn ni wedi bod yn ffindio, mae yna lot o twrio wedi bod, mae yna lot o cwmpo mas, fel sy'n y deud y bobl cym, ar yn tu ni ynglyn â pwy sy'n cael mynediad i'r elechen. Yr elechen. Kindle chdi diwna. Elechen. Actually, mae Kindle fi'n edrych fel llechen, actually. Peidiwch, dwi wedi downloadio'r llyfr Hilary Mantel newydd yn iddo fo. It's pretty good. It's pretty good. Ni'n gwybod, ond dyn ni ddim yn mynd i siarad am hwnna rwan. So mae yna lot o ddadlau yn tini, so mae'r syniad o gallu resurrectio, achos admittedly, resurrectio pethau, mae'r iMac dwi'n recordio hwnna arno yn hyn a plant fi, so mae just fel, mae'r syniad o gallu extendio bywyd y stwff yma. Mae hefyd yn teimlo'n really fel repair, mend, ti'n mynd fel... Mae hefyd yn syniad... Sustainable, mwy sustainable. Chos dyna beth Apple ydy efo'r MacBooks newydd ac efo'r ffôns newydd a falle deud bod o gen nhw'n robots arbennig oedd yn gallu recovero lot o'r components i ailgylchu nhw. Ond y syniad wwan ydy ffaith bod ti'n angen o'r edrych prynu'r cyledwedd newydd, jyst roed yr meddalwedd a craidd newydd ma ar y dyfais, a dyn ti'n cael dyfais newydd wedyn mwy na lai. Chys, o'n i'n meddwl amdano hyn dod o blaen defnydd mwyaf swn i'n feddwl o laptop neu ar y funud ydy just porwr. Chys mae webmail ydy lot o stwff mwy o bobl yn ei pethau ar Office 365 ar Google Docs a falle. So, i ryw radda ti'n meddwl fatha, well, actually mae'n ei synwyr. A dydy, mae lot o amser, dydy pobl i'm angen yr pŵar yna i gyd i wneud pethau. Nalle mae netbooks, a dwi wedi bod, fi sy'n defnyddio Chromebook am gyfnod, ond dwi ddim yn ystyried fy hunan yn power user yn fy mywyd personol. Ond unwaith o'n i'n mynd fewn i byd fel gwaith a recordio pethau fel un a ti'n neud rhywbeth extra, oedd limitations y Chrome OS yn rhwystredig iawn i fi, just o ran diffyg flexibility. Ond os wyt ti eisiau iwsio fo, fel ti'n deud just ar gyfer, mae rwy'n angen, yn yr ysgol, ti angen gallu darllen y PDFs, ti angen gallu gwachod y fideos gan Mrs Edwards. Ti'n mynd i... Mae'n mynd i fod yn no-brainer wedyn, os ti'n gallu achub rhywbeth. Ar gyfer unrhyw fath o computers yn eistedd rownd yn hel llwch, mae'n ideal.
Gymaint mwy sustainable. Yeah. A hefyd i ryw radd yn rhywbeth sydd yn hawddach i'r rhieni cloi lawr na fysa MacBook llawn. O fyswn ni byth yn awgrymu i neb fynd allan a just prynu Chromebook specifically i rhedag Chrome OS. Mae hynna i fi yn was o False economy, Ie. Am bod ti'n chi cael iPad am 320 quid. Ac neith o rhedag holl stwff Google. Ac bob dim arall a rhedag o 10 gwaith cyflymach os nad mwy na unrhyw Chromebook. Yeah. So, dwi'n gweld beth pwynt gwario ar actual Chromebook. Os i'n mynd am yr fatha'r stwff high-end, fatha'r be oedd yr Pixelbook neu rhywbeth oedd gyda nhw? Ie. So ti eisiau byw yn... Hwna di misio fi. Wel, so... Oedd o'n dros 1,000 o bunna. Oedd, ac be oedd o'n fatha tablet a laptop mewn un dyfais a oedd efo'r bells and whistles i gyd i gallu bod yn cysylltu on the move. So mae hynny'n ei synwyr a ti'n byw wedyn yn bydysawd Google wedyn. So mae bob dim ar Google Drive, mae bob dim YouTube, Google Docs a bob math o bethau. Ond ie, fel mae Iestyn dweud, dydy pob ddim yn mynd i fynd allan a gwario 300 quid a 1,000 o bunna ar Pixelbook. Mae nhw'n mynd i edrych ar rhywbeth yn iPad yn lle. Na, mae'r flexibility o ran, ti yn meddwl amdan the 9 to tides market, bysau'r bobl sydd just angen yr Chromebook, ond dwi'n meddwl am taipio fyny notes y cyngor plwy, stuff fel na. Ti'n meddwl, ydyn nhw'n mynd i fod fwy o isio bysellfwrdd go iawn. Ond dwi'n siarad fod dad, a mi neitho, mae'n frustrating iddo fo, mi neitho taipio fo allan ar yr iPad. Ond mae hwn yn fel... Unrhyw fath o Bluetooth keyboard. Na dyna dy'r step nesa. Mae'r plant gyda fi ar y funud yn neud bob un darn o waith cartra ar iPad ma nhw'n neud o. Mae un yn defnyddio un fi a mae llall wedi safio pres dolyg a pen blwydd a di prynu un i hun. A mae'r gwaith ma nhw'n greu trwy defnyddio apps, sketchio ag nodi pethau, pages, just yn neud stwff gymaint presentations a pethau. Dwi wedi bod yn lwcus iawn. Dwi definitely ddim yn byd addysg a mae hwn falle ddim yn berthnasol i pawb sy'n gwrando ar hyn o bryd. Ond mae'r stwff dwi wedi ffindio rwan ydy mae'r ysgol, dwi'n mor falch, yn fodlon cymryd gymaint o ystod eong a waith. Mae'n mabi, mae'n ffindio frustrated iawn yn sgwennu, mae'n ffindio fan anodd, ond mae'n gallu mynegu hun yn greit ar lafar. So mae'r ysgol yn fodlon i gael i waith o ar lafar. Ac dwi'n cofio fel ar fideo, mae'n neud fel video presentations bach. Dwi'n helpu fo golygu nhw, weithio mae o'n gallu golygu nhw. Mae just yn... Dwi'n really falch mae fel y stael yna o ddysgu yn Gymru yn gri iawn, a dwi'n really chuffed o'n yma. A hynna di'r beth eich efo'r sefyllfa bresennol, di'r ffaith da ni di gorfod ystyried a symud i fewn i'r defnyddio'r dullia yma wan, lle oedd gyda ni yr quotes amser i wneud o'r blaen. So mae'n necessity the mother of invention fath o beth de. So da ni di gorfod man. So am hynny lle roed bach mwy o siawns i rhywun gallu trio wneud fideos o bachu. Beth ydy, os ti'n meddwl nes i recordio fideo fama dod o blaen o fi just yn coginio rhywbeth. Mae'n cymryd amser a talent i gallu editio fideo. Ond Bryn, dwi'n credu bod ti yn neud pob peth yn super da. O ti hyd yn oed wedi cael GoPro arno i neud y cwcio na. Oedd o ddim just fel, dwi wedi propio fo fyny ar bookshelf. Oedd o fel, dyma mount fi. Ond y pwynt ydy, mae angen... Golygu, Mae'r golygu a roed y stori at ei gilydd a cael ei gyd i llifo. Di hwnna ddim... Hwna'n skill. Hwna'n skill. Nes i orfod neud yn awsos dweitha. Oh my god. So ni'n meddwl bys y ti, achos bod ti'n neud gymaint o waith graffeg a stwff, bod ti'n golygu yn... Doedd hwn ddim ar hi cwmni da, oedd o'n
helpu allan yn y teulu, efo un o'r aelodau'r teulu o'n i. Ac mae hwn yn rhywbeth fe drai awgrymu i bawb allan. Os da chi isio NLE, fatha editor, a da chi'n chwilio mynd, fatha, mae lot o YouTubers yn defnyddio Premiere, ac mae lot o pobl Mac yn defnyddio Final Cut, ond mae DaVinci Resolve hollol am ddim allan yna. Wow. Hold on, dwi'n sgwennu hwnna lawr, achos dwi wedi trio rhai ti'n siarad amdan, a dwi'n mynd ymlaen ma nhw. Oh my god, nes i ddysgu gymaint, nes i wneud, dwi'n meddwl, 15 awr nes i, oedd o'n automatically tracio, mae computer fi'n deitha fi ffaint dwi'n defnyddio stuff. 15 awr nes i o editio, ac nes i ddysgu, mae Fairlight yn built in fo, os da chi'n byw yn y byd, dwi'n byw yn fo, da chi'n gwybod fo Fairlight yn, mi oedd o'n meddalwedd ar ben ei hun, oedd yn costio ffortiwn o blaen, sef, mae o'n yn gymharol i Logic ag Pro Tools, ond mae o rwan yn built-in i DaVinci Resolve. A mae DaVinci Resolve efo Fusion yn efo, sydd yn neud compositing ar gyfer effects a falle. Mae o mor anhygol o feddalwedd, ac mae o am ddim. Mae yna features yn efo ar gyfer y professionals, ti'n gorau talu £300 i gael. Ond fel arall, does am pwynt downloadio yn byd arall. Mae o'n gweithio mor gyflym a mor seamless, a mor hawdd hefyd. A fod dwi wedi defnyddio Premiere, ac, oh my god, llanast, crasio, just, oh my god. Da ni'n mynd ymlaen efo'r editing software yna. Just am stuff syml, achos mae Premiere yn professional software, ond does na ddim fel levels o'i weithio fo. Unai yw ti'n hollol hardcore. Hwn, mae DaVinci, yn y fersiwn 16, oedd allan ganol flwyddyn dwytha, mae yna tab newydd yn efo, am fod mae'r tabs ar hyd y gwylod, mae'r ingest ydy'r un cyntaf lle ti'n cael dy media, a wedyn yr ail un ydy just quick edit, so gen ti timeline hir masif o dy flaen di, a ti just yn taflu clips i gyd i fewn iddo fo, a ti'n chi cael un strip yn gweld y timeline i gyd, a mae'r llall yn fwy in-depth. Cys mae pob bloody core pentre a ffermwyr ifanc a pawb yn neud fel digital core a pethau rwan. So mae bobl yn gwrando gobeithio mynd i fod angen y stwff ma. So mae DaVinci Resolve, mae hwnna'n sicr yn un dwi eisiau edrych yn un. Mae yna tutorials ar YouTube, os da chi'n gweld o fatha, oh my god, dwi'n mynd i dallt hwn. Ond os da chi just yn gwylio un tutorial 25 awr, piece of piss wedyn. Just mor hawdd. Brilliant. So nes i wneud hwnna, os ydw i. Ond wrth gwrs, os ti efo iPad, fatha mae'r plant yn defnyddio ar y funud, mae iMovie ar hwnna am ddim yn rhywbeth really hawdd i plant defnyddio ac i fyny a certain level. Ac be nes i ffindio yn hyn yn neud hwnna dy blaen, oedd mab yn gorau wneud llenwi gwydra efo wahanol faint o ddŵr yn efo i gael tôn wahanol pan ti'n hitio nhw. So oedd o wedi bod yn taro hwnna ac yn gorau ffilmio i hyn yn neud can tra'n chwarae hynna. So nath ni ffilmio fo, ond o'n i wedi recordio fo'r iPad hefyd yn GarageBand ac ti'n gallu wedyn remixio hwnna ac adio beats iddo fo a resamplo fo ac mixio fo fyny. A mae'n gymaint o hwyl, o'n i'n fawr, god, dylech chdi neud hwn, just gyrru hwn, just gyrru remix i fewn. Ti'n be, ni di cael llwyth o hwyl yn neud shit fel na. Fydd byth yn gweld YouTube achos dwi ddim eisiau cymryd mantes o faint mae'r cute ydy kids fi, a ma nhw'n cute. Mae'r fideos yna dda. A nath, so mae mhlant i wedi bod yn neud fideos yma. So mae ngwri yn gweithio yn ffilmio pethau hefyd. A mi wedi bod jyst yn mynd fel, so obviously gen i'm digon o waith arno. So mae di jyst yn neud fel remix fel fideos. A nath nhw un lle oedd nhw yn y bathroom. A just kids fi yn sprayo links. A remixio'r samples yna fo. Well laugh. Fel, swn i'n lyfio rhyddhau i gyd ar YouTube, ond ti'n mynd mor cringy. Be nath Al ddefnyddio i wneud hwnna? Premiere,
So Premiere, ond mae o lot mwy yn y byd fel Avid, so mae yn yr old school editing software ma, lle dydw i just ddim... Pam oedd editio ffilms yn anodd? Not being funny like Bryn. Blwyddyn cyntaf fi'n coleg yn neud video editing, o'n i literally yn video editing. Nes i'n un efo dad. O'n i ar VHS. Amazing. O'n i ar VHS, hwnna blwyddyn cyntaf ni, so oedd hi'n 2001, oedden nhw'n dysgu ti sut i wneud actual fel cuts, a like lay back i fel VHS, a dwi'n cofio fo rwan, dwi'n cofio fel, mae hwn yn really cool, a wedyn erbyn y blwyddyn nesaf, oedden nhw fel, forget it. Da ni'n symud i Purple Studio. Mae bob dim da chi'n gwybod wedi marw a di'n mynd. Ond ydych chi'n teimlo na dyna be ydi fel holl like track y podlediad ma dros 10 mlynedd anyway, ydi fel, so be oedd ti'n meddwl oedd yn iawn, ddim yn iawn, be oedd ti'n meddwl sydd yn okay, ddim yn okay. Wel, hyn ydy'r peth, mae beth o symud ydy ydyn, so mae be oedd y wir 10 mlynedd rôl, dim o'r ein trwydd y wir rwan, da ni'n gwybod be'n union ydy effaith y technoleg sgyn. I mean, os ti'n meddwl dan fod... Mae'n athrynyddol iawn. Wel, be oedd 2007 gafodd Twitter i lawnsio? A ti'n meddwl, amser yna, be oedd Ytha Lembos Tech just yn SMS-io, dwi yn yr pub yma, mae wych fath o beth. A mae wan, Hellscape? Ie, 12 blynedd wedyn, mae wan yn effeithio elections ac yn newid sy'n pobl yn... Lle mae person oren yn mynd arno fo a dweud mae sio dweud rhywbeth amdan Facebook a Google oherwydd nhw'n really left-wing. Keep it light. Keep it light. Keep it friendly. Don't go down that. Don't go there. So, anyway, da ni'n mynd i symud ymlaen yn quick i S4C wedi launchio Skill Alexa, sydd yn great. Ond o'n i'n mynd i trio hwn ar ffôn fi, achos ar hen ffôn fi, spoilers, dwi wedi cael ffôn nawr, ar hen ffôn fi, o ti'n gallu iwsio Alexa ar Amazon Music, ar iOS. Ond yn anffodus rwan, mae weld bod Apple wedi mynd, hold on, mae hwnna'n creepy o weird, please peidiwch wneud hynna, so dwi'n methu wneud o rwan. So ti'n gallu mynd wrth unrhyw Alexa sydd o gwmpas yn mynd, Alexa, play Welsh language podcasts. A beth sy'n wych wan ydy, mae yna dyfeisiadau Alexa, mae pobl sydd yn gwybod yn gwrando i ni wedi cael ei setio i ffwrdd. Mae fel Inception. Meddwl i bod rwy'n wedi mynd, Alexa, play Welsh language podcast, a wedyn wedi goffod deud Haclediad wrth Alexa, a wan mae Alexa'n chwarae fi yn siarad am Alexa. Shit, mae fel Inception. Brain melt. A pwy na thatblygu hwn ta? Wel, S4C, mae'n ymangos bod na nhw sydd wedi bod yn championio fo, ond wedi cael ei hyrwyddo trwy y pod. So fi'n super falch fod hwn. Y pod, doedd? Ie. So, cyfrwch fi tra bod fi'n neud rudimentary ymchwil. A fod i'n cofio, oedd Rodri Noodles... Objective rig, S4C. A pam nath o ddod allan, oedd o'n dechrau gofyn... oedd o'n gofyn ar Twitter, be di'r enw Cymraeg ar smart speaker? Am fod o'n eisiau defnyddio speaker clyfar neu rhywbeth fel da. A o'n i'n mynd, pam bod yn gofyn hyn man, be ma'n neud? A wedyn wrth gwrs, erbyn diwedd y noson oedd wedi cyhoeddi be oedd wedi bod yn weithio ar. Ond wrth gwrs, dwi dal heb di cael go arno fo, mae gynna fi un dyfais fysa'n gellu derbyn Alexa, sef Sonos Beam, ond dydy o ddim on. So, dwi heb i trio fo. Yn ti in this house, mae gennau dal bach o creepy vibes am Alexa. Dwi wedi cancelo Amazon fi gyd ac wedi stopio siopio yn Amazon. Mae hwnna mor ethical. A mae Bryn yn cael no Amazon mis Mai. Oedd Bryn yn pyn bach o tipping point fi, ond i'n meddwl, mae Bryn yn da ffocin away. Mae'n greit. Mae'n absolutely greit. Os mae Bryn yn gallu manage o, then surely dwi'n gallu manage. Lle mae Bryn yn mynd i gael ei random cookware.
John Lewis. Oh shit, os ni di gofio hynna. Dwi'n byw y Llundan. I mean. O'n i rioed wedi clywed am John Lewis tan nhw adeiladu yn Gaerdy. Hwna fi'n ychoi. That's not even a thing, Bryn. It's not a thing. Dwi yn licio fa. Argos o'n i'n gofyn. Ti'n gwybod be? Mae o fel Argos i bobl sy'n darllen. Argos on the fancy. Ie. Ne, mae'n na, ti'n methu bryd. Mae John Lewis yn neis am like, stwff make-ups a pethau drud. Ti'n mynd yn gallu prynu fel jewellery yn Argos. Ond, ys di nhw'n eisiau gyrru Argos jewellery fi? Anyway. So, on the Alexa. freaky speaker machine. Dwi'n really falch, mae'n gret. Dwi'n trio fo, sydd yn swnio mor hypocritical. A mae'n swnio fel, gallai hwn ffidio fewn, ti'n meddwl gallai fo ffidio fewn i fel prosiectau Coleg Bangor, Canolfan Bedwyr ynglyn â NHSx, sef Voice Recognition Cymraeg nhw. Dwi'n gobeithio bod pawb yn neud lleisiau ar y Mozilla Project o fel casglu lleisiau i roed hwnna. Dwi'n mynd i dechrau wneud ar ôl y botol ma champagne. Gyda llaw, hanner ffordd drwy'r botol o champagne, drach chi'n falch o bod. Dwi'n siŵr fydd y Mozilla Foundation yn lyfio slurry Cymraeg fi, fydd o'n helpu ehangu y corpws. So oedd hwnna'n good, diolch yn fawr i y pod ac i Ysbryd yn neud o, ddim yn sponsors o'r sioe eto, ond pwy awyr. So, hwn, Iestyn Bryn, chi dwi eisiau siarad amdano, chos mae hwn yn super bwysig, ydyn ni wedi siarad amdano fo yn y 3 pennod diwetha, ond dwi rili eisiau cael fel hwyl efo wan. So, dydy Prydain ddim yn mynd i fod yn rhan o'r cynllun tracio coronavirus COVID-19 symptoms ma. Be mae hyn yn golygu, bawb sy'n gwrando? Be mae hyn yn golygu i'r byd? Talk to me. So, ella fydden nhw ddim. Okay. Ella. So, mae'r llywodraethau eisiau trio adeiladu systemau i gallu tracio os wyt ti wedi dod mewn cysylltiad efo rhywun sydd eich efo coronavirus. Mae'n helpu wedyn wneud track and trace a mapio allan clusters o pobl sydd wedi heintio a wedyn gallu targedu wedyn i trio cadw yr haid o fiewn un ardal. Neu trio treisio lle di common points o rhyw fath o flare-up. So, syniad gwych, ond yr ffordd amlwg i wneud hynny ydy trwy defnyddio data o ffôns pobl. So, fel mae pob person yn mynd o gwmpas, mae'r ffôn yn dweud, hello, dwi yma. Pasio ffôn arall, mae ffôn arall yn dweud, hello, dwi yma. Mae'r ddau yn dweud, da ni'n dall beth da ni, a mae nhw'n pario'n sydyn a wedyn yn cofrestru. Dwi wedi gweld dyfais yma heddiw, gwych, symud ymlaen. So, yn amlwg, mae'n ddau ffordd o wneud hyn. Un ydy bod mae'n bas data canolog sydd yn cofrestru bob dim mae pob yn wneud. Un ffordd. Ail ffordd ydy mae'r data yn aros ar dyfais pob. Ffordd arall. So, mae Apple a Google wedi dod at ei gilydd i creu method o adeiladu system fel yma sydd wedi selio ar Bluetooth beacons a balli ac gweithio allan y ffordd wedi dyfais Google a dyfais Apple gallu cydweithio i datblygu map o pwynt i dod sydd yn big thing dwi'n teimlo mae'n wych peth ydy mae hynny yn galluogi i pobl bod yn berchen ar data eu hunan. So mae'r data fi'n aros ar ffôn fi. So ond y fi sy'n gwybod pwy dwi wedi bod yn agos i. A wedyn os dwi'n ama bod fi sal, dwi'n rhoi ar y dyfais dwi'n ama bod fi sal, a maen nhw wedyn gallu gyrru neges allan o fiewn bydd yn dweud keep away fath beth. Gret. Ond bod ti'n notify, mae'r chain of notifications ma'n mynd o berson i berson yn mynd. Ti di bod wrth ymyl y person yma, mae'r person yma'n dangos symptoms, bydda'n wyliadwrus. Yn union. Ie, mae'n... A mae hynna'n galluogi'r person fod in charge o'i data nhw, sy'n gret. Be mae hefyd fel, di mae'n cymryd mantais o'r
systems a'r ffordd mae'r dyfais wedi setio fyny, so a mae'n gweithio yn y cefndir trwy'r amser ac yn gwneud siŵr bod o'n gweithio heb amharu ar ffôns pobl. Fine. Be mae'r Llywodraeth Brydain wedi penderfynu, wel, di dechrau gweithio ydy y fersiwn fel arall. So mae'r app ar edrych ar y ffôn ac yn gyrru data i NHSx ac yn a wedyn yn galluogi i yr NHS wneud y profilio a gweithio allan clusters ar bas data canolog. So be mae hynny fel ydy bod yn ffodus bod yr app yn gorfod aros ymlaen yn ar flaen y sgrin a mae'r sgrin angen bod yn fyw trwy'r amser mwyn i'r app gweithio. Ac os mae'r app di bod rhy hir yn y cefndir, mae'r notification yn dod i fyny dweud ail agor yr app, please. Ar yr amlwg mae pobl wedi codi pryderon am y ffaith bod hwn yn achosi problemau preifatrwydd data, achos mae'r Llywodraeth cael gafel ar y data mae gyd gan so mae gyd yn mynd yn ganolog yn y model yma? Yn union. So yn amlwg mae hynna'n creu pryderon pa data sy'n cael ei yrru, be maen nhw'n neud efo'r data wedyn, pwy sy'n cael mynediad i'r data, achos mae'r Llywodraeth wedi dweud ers hynny, dyn nhw ddim yn debygol o cael gwarad o'r data ar ôl i hyn i gyd ddod i ben. Sydd rhywbeth arall. Mae'n amlwg dydy pobl ddim yn trystio pobl fel Dominic Cummings ar ôl beth yn gwybod efo Brexit. So mae'n di'r model i reidrwydd. So mae'r problemau efo sy'n mae'r app i hyn yn gweithio. So mae hynny'n rhywbeth arall hefyd. So beth ydy gweld ers hynny di, mae yn ôl y sôn, Llywodraeth hefyd yn gweithio ar ail fersiwn o'r app sydd yn defnyddio system Google ag Apple oherwydd mae wedi gweld lot o problemau technegol efo sydd mae'r app greiddiol yn gweithio yn wedig efo'r effaith maen nhw'n cael ar bywyd bateri dyfeisiau Apple. Y peth o'n i gweld yn mwy adoniol oedd mae dyfeisiadau Apple yn mynd i gysgu tan bod y dyfais Android o gwmpas sydd yn broadcastio mewn ffordd chydig bach yn wahanol sydd yn achosi i'r broadcast a yr receiver ar yr ochr Apple ail ddeffro'r dyfais. Okay. So, i cadw'r dyfeisiadau Apple yn ddeffro, haid i ti roed o gwmpas nhw ring o dyfeisiadau Google. So, yeah. So, dwi'n gwybod be fydd y ffordd ymlaen. So, ti fel defnyddio rwan, a ti Iest, fel lle sa'ch chi'n pa un bysach chi'n hapusach yn rhoi eich chwys fel mae'r un Isle of Man neu lle bynnag maen nhw wedi gwneud y test ar y funud, os nhw'n gofyn fi ddefnyddio'r un yna, fyswn ni'n gwrthod. Dwi'n mynd allan o'n hyd beth bynnag. Fyswn ni'n mynd effeithio gymaint yna o bobl wrth beidio ar rydw, ond fyswn ni ddim efo'r trust yn y Llywodraeth i reid yr app fel mae o ar y funud ar fy ffôn. Dwi ddim yn coelio gair maen nhw'n dweud political, ond maen nhw wedi gwneud shambles o bob dim hyd yma. Mae hwn yn shambles eto oherwydd am ryw reswm oedd o'n edrych fatha i ddechrau ni Apple a Google dod at ei gilydd hell is frozen over and amazing Microsoft Apple oedd o hen dyddi a rwan Apple a Google ydi cytuno dod at ei gilydd ac mae rhaid fod mae hyn eitha serious iddyn nhw dod at ei gilydd i greu'r API ma. Dwi'n lyfio'r ffaith bod hi'n global pandemic mae o'n ofnadwy o serious ond y ffordd ti Iest ydi cymryd o mwy serious ydi bod Apple yn fodlon chwarae fo Google. Serious. Mae'n really bwysig. Mae'n bwysig, ie. So, ond
iddyn nhw ddod i gilydd, ac wedi creu mewn yr amser byr ma, yr API i bawb ddefnyddio, i tapio fewn i, a just defnyddio. A wedyn, fod nhw'n troi rownd a dweud, na, dwi'n ddefnyddio. Dwi'n lyfio bod y llywodraeth yn mynd, da ni'n gwybod yn well. Mae gyna fi, dwi'n gwybod Bluetooth, ia. Dwi'n gwybod Bluetooth, gyna fi headset Bluetooth, a dwi'n gwybod siwsio fo, ia. So dwi'n mynd i wneud i fy hun, ia. Nes i ofyn i yn cefndari, a mae o'n gwybod lot am computers. Mae o'n gwybod gymaint amdano nhw. Mae'n gwerthu nhw yn y siop ar lôn. Mae'n really dall fe mewn siarad amdano. Ai Boris Grishenko o GoldenEye ydi cousin ti? Wel, nath o neud website really da i clwb. Really da. I clwb cerdded o. Oedd o'n really da. Oedd o'n really da. Oedd ar Live Journal. Oedd ar Live Journal, ac oedd efo banner y chwifio a bob dim. Oh my god, gif! Oedd edrych yn wych. Na, i fod yn ddifri. Ond na. Yr model ydi... So, bywyd go iawn fi. Yn amlwg dwi'n edrych ar risg i wneud efo diogelwch a technoleg. Gret. So, yr prif feddwl ydi bob tro, wyt ti angen y data i wneud beth ti'n wneud. Ac os ddim, then pam derbyn y risg o cael y data. So, mwy o data sgyn ti, mwy o risg wyt ti, yn amlwg. So, sgyn ti enw, cyfeiriad, oed, meddwl i cadw credit a bob math o beth a person, y mwy o risg wyt ti, chys mwy o data ti'n dal. Os ti'n gallu neud yr unig gwaith efo llai o data, mae'na llai o risg. So, chys mae'r impact yn mynd i fod yn is, yn amlwg. So, y cwestiwn fama di, mae'r llywodraeth yn rhoi di hunan a rhoi ni as a result mewn fwy o risg trwy cael y data yma'n ganolog ac yn creu fwy o waith i hunan i sicrhau y data yn ytrach na deud i pobl. Chos mae'r dyfeisiadau yma, mae nhw efo crypto anhygol yn nhw, mae'r bancia'n trystio hyn efo wneud os da chi eisiau gwybod am diwydiant sydd yn dallt i'r geiniog faint o risg mae nhw'n derbyn, bancio dio. So os mae'r bancio yn trystio'r crypto ar hein, then... Mae'n rhywbeth amdan, ti'n cyrraedd sy'n oed o fatha, mae pobl dros 50 i fi i weld ddim yn reid i ffydd mewn Apple Pay neu Google Pay gymaint a maen nhw mewn contactless ar eu cardyn. Maen nhw'n meddwl bod contactless ar cardyn yn lot fwy saff na defnyddio Google Pay neu Apple Pay. Am fod maen nhw wedi drysu'n i pen nhw fatha fod y data i banc nhw wedi mynd wedyn am fod maen nhw'n reid ar ei ffôn, mae wedi mynd a iddyn nhw, mae o'n byw ar ei cardyn nhw. Mae hwnna yn ddofn o ran, da ni di drifftio yn y podlediad yma ers blynyddoedd fewn fel psycholeg. No, mae'n gret o, psycholeg, tech, a dyna beth i gymaint o fel yn trafodaethau ni am Facebook, dros blynyddoedd trafodaethau ni am dan diogelwch, fel ti'n sôn am Bryn. A mae hwn yn gorau bod yn psycholeg gwleidyddol. Mae hwn yn gorau bod fel, dwi'n ddim eisiau'r quote EU neu whatever gael y data ma i ni, da ni eisiau gallu manipulate fo'n hun. Da ni eisiau gallu achub bobl hefo fo'n hun. Mae o'n thema sydd wedi bod yn cario ymlaen hefo prosiectau llywodraeth. So mae hwn i gyd yn eitha amlwg i pawb ar y tu allan. Mae'n eitha worrying bod o ddim yn amlwg i'r bobl sydd yn rhedeg. So un o darlithoedd gyntaf o'n i'n ges i'n coleg oedd y sôn amdan prosiectau IT y llywodraeth. Ac yr ffaith bod y llywodraeth wastad yn adeiladu systema ar y bed lleia ac yn ddim o reidrwydd yn cymeryd i fewn ystyried bob peth sy'n gallu mynd o'i le. A da ni gweld o'n y system London Ambulance Service lle oedd pobl wedi marw oherwydd oedd y system wedi rwtio ambulance o hanner ffordd ar draws y dre
i delio efo galwad, lle yna ambulans lot o gosach, so di gallu cael ei yrru na lot o gynt. O'na dyfeisiad ar gyfer delio efo cancer, oedd rhywbeth fatha unwaith mewn 10,000 o weithiau yn actually roed mwy o cancer iddo chdi yn y trech na lladd o. Systema Eurofighter, o gyd ti air traffic control. Paid, mae hwn yn swnio fel ffilm. Mae'r peth ydy, maen nhw gyd cael dylunio a maen nhw'n cyfeirio'n gymaint amser i cael ei datblygu. Dyn nhw ddim o reidrwydd yn gweithio Ond dyna thing, achos mae gen ti human element. A dyna di wastad y gwendid. Ia, ni sy'n programio nhw, ni sydd yn creu'r algorithms racist yma, ni sy'n creu, ffidio nhw efo gwybodaeth, ynddo. Ac os ti'n, y peth ydy cael rws o mindset ma lle ti angen y data na i gyd, a dweud, well, actually, be da ni eisiau, actually, be da ni trio wneud, a gweithio yn ôl o hynna, di be da ni eisiau wedyn adeiladu, a be da ni angen i gallu cwblhau hynny, a gweithio yn efo fel ac edrych beth yw'r tools sydd ar gael. A hwn ydy'r ethos, really, os yw'n amdano fo, o stwff fatha, so NHSx ydy'r pobl sy'n datblygu'r app ma, a beth nhw fod ydy fatha skunkworks. Beth yw skunkworks? For the new listeners. Ella bod fi ddim yn mynd i gael yr diffiniad ma'n hollol gywir, ond essentially tîm bach sydd yn fod i fatha gallu torri trwy'r bureaucracy a datblygu pethau yn gyflym heb poeni gymaint am proses a procedures o balli. Hold on, mae hwn yn swnio fel rogue cops, team. Be mae NHSx wedi datblygu yn y gorffennol? Os ar rhywun yn gwybod? Neith Iestyn fi cario mlaen siarad amdan. So, oedd ti'n deud yes bod o falle'n posibilrwydd bod ni ddim yn mynd i gael. Be oedd ti'n meddwl am hynna fel? Oes na posibilrwydd byddai'r app rhyngwladol ma bod ni'n gallu defnyddio fo'n Brydain te? Wel, dydy o'n app rhyngwladol na di. Be sydd wedi digwydd? Technoleg ydy o? Mae'r API yna ar gyfer bawb ddefnyddio. Mae fyny i'r wlad neu y sir neu be bynnag sydd yn rheoli dy ardal di. Potentially te. Dwi'n gwybod mae hwn yn expert thing, a dys gen ni ddim gwybodaeth na expertise, ond mae Cymru yn rheoli iechyd. Mae iechyd wedi'w datganoli. Gallai Llywodraeth Cymru fynd fewn ar hwn? Mi fysa nhw, maen nhw efo'r pwera i fynd i fewn a deud da ni eisiau defnyddio hwn a datblygu'r app sydd yn ond wrth gwrs eto gyn ti'r broblem nad oes ydy'r ddau mynd i weithio i gilydd, ond Ewrop lot o wledydd, dwi'n siŵr os di Ffrainc wedi tynnu nôl o'r API neu beidio, ond mae'r craidd o hynny fo yn rhannu'r data dros borders, so mi wyt ti yn dal yn taflu allan dy beacon, dy signal allan os ti'n mynd i Ffrainc neu os ti'n mynd i Sbaen ac wyt ti'n dod yn agos i rhywun mae'r data yna dal yn cael ei rannu o beth dwi'n ddallt rhwng y gwledydd i gyd, so dwi'n gweld sut fysa yna broblem really os fysa Cymru yn penderfynu da ni'n mynd i fynd y ffordd Google, Apple a cadw bob dim ar dyfais yn hytrach na cael central database o lle mae pawb a be mae pawb yn neud a pwy ydy pawb so dyla fysa fo'n gweithio ond dyn ni wedi clywed i'n byd amdano nhw'n sôn am hynna. Allai'n dychmygu bod fo'n gething yn meddwl yn rhy arw amdan rhywbeth coet mor ddefnyddiol o hynna. Eich di wedi croesi meddwl nos di. So mae NHSx wedi bod yn datblygu pethau fatha'r apps ar gyfer bwcio pwyntiadau efo'r GP. So ni gyda GP fi ni wsio reina. Digital first consultations. Ond da ni'n efo nhw, da ni'n Nghymru. Da ni'n Nghymru, dydyn. So y peth ydy, maen nhw fod yn rhyw fath o tîm, dynamic team, ond peth ydy, maen nhw hefyd i ryw radd yn gweithio fel hair teams. Da chi'n cofio chydig flynyddoedd yn ôl, nath system NHS Lloegr
a yr Alban eich eith o'i gyd i lawr do oherwydd rhyw malware rhywbeth ond nath i'n cymryd ddim fynd i lawr oherwydd oedd hwnna'n cael ei redag gyn rhywun arall oedd wedi diweddaru'r meddalwedd i gyd ac oedd ei gyd yn saff ond wrth gwrs y headlines yn y papur o newydd i gyd oedd UK's NHS service goes down due to bla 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 ond dwi'n meddwl oedd Gogledd Iwerddon a Cymru'n iawn oherwydd oedd yn cael ei redag ar system mochel wahanol. Oedd y person bach mewn shed oedd yn rhedeg o, dwi'n meddwl, dwi'n mynd i updateio hwn i gyd. Ond, dwi'n gwybod faint o hyn sy'n cyrraedd ti, Bryn, a dwi'n gwybod faint o fel media Lloegr specific. Well, I suppose falle, o ran newyddion lleol o stuff wyt ti'n cael fanna. Ond mae wedi bod yn real... unwaith eto, un arall ar pwynt bonkers yn tini oedd fel, ni'n cael sgwrs mynd, hei, so mae wedi cymryd global pandemic i annibyniaeth o dy'r bach o mainstream thing yn Cymru. Wel, mae wedi cymryd y pandemig i rhywun yn y Senedd sefyll fyny a dweud, angon, da ni'n Angabang! Da ni'n gallu dweud penderfyniad yn hynna. Hang on, boys, dwi wedi checio y restr y grymodd ni, a chi'n gwybod... Mae gen i loads! Da ni'n cael deud pethau. Mae nhw wedi bod ar y fucking gravy train dan wrando. Da ni'n cael... Da ni wedi cael taste, wrando. Da ni'n cael penderfynu beth da ni'n cael ei ginio. Fair play. Chi'n gwybod, mae fan hyn yn gwleidyddiaeth free zone. Right? Mae bobl, wrth gwrs, fel da ni'n cael yr British Podcasts Awards spike ma. A mae'r gyd o'r grandawyr newydd ma. Mae'n gwybod bod hwn yn gwleidyddiaeth free zone. Nes i ddod i... Llwyd Owen yn gofyn i fi fynd ar podcast o'i siarad am gwleidyddiaeth ages, a bod i stopio gofyn i fi rwan, cos o'n i'n fel... fuck gwleidyddiaeth, I don't like it. Nes i tunio fewn i'r podcast i disgwyl witty banters. O'n i'n disgwyl bod chi'n mynd i fynd yn political deep dive. Ond, mi na i ddeud, mae Mark Drakeford, mae bobl yn gwybod pwy di orwan. Bryn, wyt ti'n gwybod pwy di Mark Drakeford? Dim hwnna oedd enw go iawn Darkwing Duck. Yeah, boy. Dwi'n meddwl mae wedi manage cael Wikipedia page run. Yes! Mae'n alright! Di beth sydd anna fo ddim yn iawn, ond mae gen nhw fo. Mae nhw'n galw fo'n Iestyn. Paid a dechrau. Mae eisiau bob ffont yn y byd, newid i mawr nhw, capital I, that is. Fewn i. I gael bars ar y top a gwylod. So, pawb yn meddwl, update am heddiw. Efo lowercase L. Mae'r British Podcasts Awards wedi dweud, and up for nomination for the Best Welsh Podcast is our Haclediad, presented by Sioned Mills, Bryn Salisbury and Iestyn Lloyd. God, these Welsh guys really like their alliteration, don't they? So he's got 3 L's in his name. Nath nhw'n neud copy and paste o y ffurflen felly na ddo. Nath nhw just when I think he's typed the lowercase L there. Granda. Mae genna i dyscalculic tendencies, right? Dwi'n greit efo rhife. Dwi'n oce efo geiriau. Dwi'n eitha hyderus byswn i ddim di gael o ti'n Iestyn Lloyd. O na, mae'r post yn dod i'r tŷ yma efo Iestyn arno fo, fatha 3 gwaith yr wsos. Fatha, it's a thing. Pan bod nhw'n meddwl bod ti di cael enw ti'n wrong? Ydych chi di edrych ar Twitter account fi? Yr bio ar Twitter account fi? Mae o'n deud ar Twitter bio fi, that is a capital I, not a lowercase L. Dwi'n cofio hwnna, actually. Beth sy'n adio, os mae'r biliau'n cyrraedd i Iestyn, a wrth yn y troi fyny dweud, mae Iestyn arna ni bres, a dweud, Iestyn dwi. Mae beth i croesi meddwl fi. Iestyn, dim rowdi, mae o'n really shit. Hold on, mae Aled yma am top-up ar y champagne, so da ni... Get in on the champagne, guys. Awr 20 minutes fewn, ar champagne. Dwi'n rili fach, dwi'n newid textio fo mynd, please, tydi efo y champagne ma, allai ddim efo da i gyd. Okay, yes, that's right. Oh, that's right. Diolch. Thanks, guys. Mae sound booth fi fan hyn yn,
really, really secure. Sorry, Iestyn. So, boys, da ni di symud ymlaen, da ni di wneud stwff eitha difrol. Dwi'n siŵr pwy sydd roed o fewn bod yn America, mae AMC Theatres wedi cwmpa mas efo Universal, da ni'n mynd nôl i... Mae'n teimlo fel y 50au, lle mae yna fel conglomerates enfawr o fel dwi'n gweld cinemas. Hilarious. Mae cinemas... Dwi'n poeni fydd cinemas ddim yn thing rhagor, a mae hwnna yn actually gyfidio fi. Mae nhw'n disgyn allan pam oedd gen nhw'r grym i gyd, a wedyn suddenly sgyn nhw ddim grym o gwbl oherwydd does na neb yn mynd i... A wedyn ni wedi gweld mae'na rei ffilmiau wan o Trolls 2 dwi'n meddwl wedi cael ei ryddhau ar iTunes a Google Play a balli. So mae'r cinemas di mynd shit the bed. Ti'n cael dod nôl. Ag, I mean, Penny, ti'n gwybod bai ar studios, chys amlwg mae nhw wedi taflu lot o bres i wneud y ffilmiau yma. Mae'r ffilm yn barod? Mae'r ffilm yn eistedd mewn can yna disgwyl i ddod allan. Mae'r chnata wedi cael weithio allan a pob math o bethau. A mae hwnna lot o bres mae'r studios yn eistedd ar. So mae'r haid iddyn nhw'n neud i pres y rhywsut. So mae wedi dweud, ty be, y ffennas y 6 mis o'r 8 wsos o pan oedd o'n y cinema, a wedyn oedden ni am roed ar digital rental, fuck it, no ni roed ar digital rental heddiw. Mae nhw'n cael ei... A'r peth ydy, i ryw radda, da ni'n mynd waith stad os mae'r studios yn mynd yn bust. Fi gyda ni ddim ffilms wedyn pan mae hyn i gyd drosodd. Cinemas i ryw radda? Mae'n bosib ail gychwyn nhw. Da ni newid gael 2 sgrin newydd yn Gynarfon yn galeri ac mae o di bod o'n i siarad efo'r pobl sy'n rhedeg o ac mae o wedi bod rhywbeth fatha 5 gwaith mwy poblogaidd na be oedden nhw di beth yw'r gair? Amcamgyfri, ie. Wedi, oedden nhw wedi meddwl fysa'n dod iddo fo, so mae wedi bod yn smash hit yn fyma i gwir, a dwi'n mynd gweld hynny'n newid pam fydd yn ail agor. Dwi'n mynd gweld hynny'n newid yn Gynarfon. Mor special. Y llefydd fydd yn stryglo, fys ni'n meddwl, ydy, os gyn ti rei fatha'r Odeon beth yw'n nhw, Cine World. A maen nhw gyda nhw 10 sgrin, gyda nhw hyn a staff, ac wedyn ti'n cael, maen nhw'n talu staff nhw minimal wage, ac dy'r staff ddim yn really poeni. Dwi'n teimlo, mae cinema lleol ni fel na, y fyw oedd cinema lleol ni, a mae tickets yn £4, a ti pretty much maen nhw'n annog i ti just fynd at y machine i dalu anyway, so ti mond yn mynd at y person os ti falle eisiau popcorn, a mae pawb yn sneak snacks a drinks nhw hynna'n fewn anyway. Ie. Am fod llyfr cyrmod be oedd o dwi'n cofio be oedd o Death of the Multiplex neu rhywbeth fel oedd o a nes i rili fwynhau hwnna ac dyna oedd o lle oedd pobl yn cymryd gofal o'r sut oedd y ffilm yn cael ei roed ymlaen ar sŵn a bob dim rhan a rwan mae just pwyso go mae Kermode yn really fewn i'r projectionists art a cyflwyno fo fel ond eto ti'n gallu mynd rhy bell fel na achos dwi wedi bod fel wanker wan cyn i hyn i gyd digwydd cyn y terfyn as I like to call it diolch Manon Steffan Ross cyn y terfyn o'n i wedi bod i'r Everyman yn Gaerdydd sydd yn yr swing i'r ochr arall o'r Bristol Wanker Theatres ma. Achos mae ticket yn costio ta £12. Ti'n mynd fewn, mae drinks yn costio, maen nhw'n cychwyn ar fel £6. Ond mae bobl yn dod â bwyd i ti. Mae bobl yn dod i bwyd i ti. Ac o'n i just fel, dwi'n gwachod Parasite. Mewn... Paid o spoilio fo, please. Na, dwi'n gwachod Parasite. Oedd o mor ironic. Oedd y bobl, oedd y gwmpas i, o'n i'n teimlo mor wrong yn gwachod Parasite mewn Everyman Theatre. Cos oedd pob beth yn plush yn velvet ac o'n nhw'n dod â fel sweet potato fries a stacked burgers i bobl. Oedden ni'n gwachod Parasite. I ryw radda, dwi'n meddwl mae pobl fatha Odeon yn fatha mae'r sefyllfa allan bai ar y nhw hefyd oherwydd y reswm mae'r multiplexes wan efo fatha just mae'n pwysau botwm a mae'r ffilm yn dechrau ydy oherwydd oedd y studios isio lladd
piracy. So, be yn ytrach na gyrru reels o'r ffilms, maen nhw'n gyrru digital reels, sydd ond yn gallu cael ei chwarae ar certain schedule lle mae y projectors di cael ei adeiladu i wneud yn siŵr beth yna'n digwydd. So, lle o'r blaen oedd gen ti projectionist oedd yn gwybod sut i weidio'r reel trwy'r peiriant a gwybod sut i spleisio reels at ei gilydd a dadosom nhw gyd a pacio nhw gyd i fyny. Prin weli di pobl efo'r sgiliau yna i mwy sydd yn feddwl wedyn dos na byd. So, ti'n cael stories lyflu yn dwyt ti o fel Stanley Kubrick bys fo'n sgwennu llythyr i fynd allan hefo'i reels o'i gyd yn deud dyma di sut mae hwn angen i projectio. Gawn ni drafod y grefft ffilmio pan byddwn ni siarad am Black Hat yn yr after party. Guys, spoilers, not great. Mae gen Bryn teimlada a Black Hat. Mae'n le i bob dim, a dwi'n meddwl, a dwi'n gweld be ydy'r issue sgyn y cinema efo rhyddhau i bobl gwylio adra ar yr un diwrnod a mae o yn y cinema. Lle mae pethau'n, mae'n nosweithiau wedi bod yn pontio sydd wedi bod yn gret, lle maen nhw'n cael person sydd wedi gweithio ar y ffilm i fewn i siarad amdan y ffilm a gweld y ffilm. Mae'n nosweithiau fel la. Ti'n mynd i gael hynna adra? Wrth gwrs fe wedi gael o, fatha mae'n gwneud rwan ar Zoom a bach i, ond diolch cweit rhywun peth lle ti'n gallu reid y law i fyny. So beth ydy, mae'r Odeon, mae'r View a Cineworld, maen nhw wedi gweithio yn galad i cael y cost a law gen isad as yn bosib. So maen nhw'n deud i'r studios, fine, nhw'n ni efo'r press button projectors ma, nhw'n ni o'n llnau mae gen ni tîm o 4 person sy'n gyfrifol am cadw 20 sgrin yr lan. Nhw'n ni roed ticket booths ac online ticket purchases i cadw costa lawr. A so mae nhw wedi gallu gweithio lawr i'r pwynt lle mae'r margins nhw eilla dyda ond yn pennies y ticad, ond mae'n dal yn igon iddyn nhw gallu cadw'r busnes fynd. O beth sy'n mynd i ddigwydd wedyn ydy. So, dwi'n lyfio un o atgofion ffefryn fi a mae'r ffilm i ddod yn weird o beth, ond bear with me, ond gwylio The Downfall yn yr Art Centre yn Aberystwyth. Talk to me am Downfall Hitler video memes. Hitler video memes, yeah. So, y ffilm Downfall efo Bruno Gantz. Bruno Gantz? Yeah, a mi ddweud fyna ni'n meddwl chdi sôn Falling Down efo Michael Douglas. Na. Downfall yn German. Dwi wedi weld o. Hitler yn y bunker, dyddiad dwythar o ryfal, ac oedd y cinema bach, dwi'n trin yn ni oedd yn eista na fi a da yn ffrindiau, oedd y cinema dywyll, oedd yn ddistaw, oedd o'n gyffyrddus, oedd y screen yn llenwi golwg ni. Ac oedd o'n wych. Dwi'n lyfio'r profiad fel. Mae profiad fel yn wych. Dyna bydio, efo... Wel, yr ochr arall, eis i weld, again, don't judge, Tomorrowland, Tomorrow World, rhywbeth Disney. Hefo... George Clooney, yeah. Disney, bach weird. Eitha weird? Wel, oedd yn ffain, oedd yn just... Mae plant really eisiau weld o. Oedd yn Cineworld yn... Gogledd Gorllewin Dwyrain Llundain yn rhywle. Lle o'n i'n byw? Lle dwi'n byw? Beth sy'n digwydd? I was very drunk. Beth ydi, oedd Cineworld yn neud assigned seating. So, okay, fine. So, chdi'n eista lawr yn gwylio'r ffilm ma, ac yna kids yn dod mewn ag allan bob 2 funud. A dyn nhw'n kids, oedd nhw'n i arddeca. Teenagers. Oedd nhw ar eu ffôns yn tynnu selfies yn y cinema. Doedd na rhyw ddynas i fiewn, fatha 10 munud fewn i'r ffilm, edrych o gwmpas, eista lawr nesa i fi, a gofyn i fi, beth di bod yn digwydd fyny at wan.
So mae gen ti un ochr profiad gwych ar The Magic of Cinema, gwych, hwnna, a mae gen ti'r experience arall. Y broblem sgenna i ydi, dim broblem sgenna i ydi, mae llefydd fel the boutique cinemas bach di, ti'n wastad mynd i cael ticket prices uwch, mae o'n troi o fewn i elite pursuit, whereas mae cinemas wastad wedi bod yn cheap-ass tickets, pack them in. The Everyman. Yeah. So, gen ti Everyman versus View. Efo fi, mae View tickets yn 4 pint, Everyman y tickets yn 2 pint ar 10. Mae'r profiad yn hollol wahanol. Ond dwi'n teimlo'n anghyffyrddus yn y ddau yn nhw. Admittedly, mae View yn trio, mae'r staff yn trio fanna, ond maen nhw'n ddiddiolch iawn drio hon yn nhw. Boys, reit. Dwi'n teimlo, dwi'n teimlo eitha lwcus lle dwi, oherwydd dwi'n aelod o galeri ac mae tocyn cinema i fi yn gallu fod yn 3.50. Holy moly, mae hwnna'n faint o'n i talu yn y Commodore yn Aberystwyth yn 2002? Os dwi'n mynd i Cineworld yn Llandudno, gorau dreifio i fyna, dwi'n cael llun gwael. Yr unig beth sy'n dda yna ydy fod y sŵn eich touch yn well na galeri. Pan mae ti'n gwachod Blade Runner 2049, oedd o'n mynd bwap. Wel, nes i weld hwnna yn Pontio. Oedd o dal yn mynd bwap? Oedd o'n swnllid iawn. Ond yn Cineworld, dwi'n talu dwbl 10 pint eich ar gyfer gweld ffilm, a dwi wedi bod yna ers blynyddoedd oherwydd mae gennym fi Pontio a mae gennym fi galeri, a mae'r ddau yn bris resymol, o dan 5 pint. Dyna beth sy'n achos bod ti'n gwychod, gymaint hynna, ond ti'n goffa gwychod anyway? Na. Mae galeri yn dangos rhywun pryd a major cinemas. Maen nhw yn cael eu classifio fatha un o prif cinemas. Wel, mae hwnna'n lush. Ti'n bloody lwcus. Dwi'n lwcus iawn, dyle pawb dod i gynafyn. Dwi'n gobeithio ar ôl y terfyn ma, bod... Ar ôl terfyn y terfyn? Ie, ar ôl terfyn, oh god. Gan neud addendum bach iddo fo. Da ni'n cymryd rhan yn hyn, ond da chi wedi clywed am yr Alamo Drafthouse yn America? Do, mae'n debyg iawn yr Everyman o'r anti cael bwyd y stwff na, ia? Arty type thing. Ond beth maen nhw wedi wneud i gadw i hynna'n fynd trwy'r peth, maen nhw wedi troi fewn i online streaming service, lle maen nhw'n curated fatha criteria. Mae chapter yn Gaerdydd wedi wneud yr un peth. Maen nhw wedi cysylltu fyny efo Mubi. So chi edrych am hwnna? Ac eto mynd cael staff mae'r staff efo diddordeb ac efo yr amser angerdd am ffilm. Yn union. Reit, hogia, da ni mewn i ffilms dros awr fewn i ddiwan. Da ni'n mynd i fynd i'r after party. Achos da ni'n siarad am stuff serious. Mae yna dal stuff tech yn mynd i fod yn after party. Da ni'n mynd i siarad am Black Hat. Hwna'n techy iawn. Ond da ni hefyd yn mynd i basically troi fewn i gaming podcast am 20 munud. So just dowch efo ni. Gymaint a mae'r Nintendo Switch na di bod yn eich eBay basket chi ers amser maith. A rwan mae o'n 560 quid. Oh my god, mae gennau stori amdan rhywun oedd wedi absolutely puncio bobl oedd yn trio bildio prisiau Switch. Oh my god, dwi'n mynd i ddeud o rwan, achos dwi'n rili angen mynd ti bach. So dwi'n mynd i ddeud o rwan, a wedyn ar edrych ti bach. Ond na rhywun ydi basically ffindio'r holl bobl modd yn hocio Switches am fel 500 quid, a di deud, o neu gwrdd ti'n y car park ma. So wedi cael fel 3 neu 4 honnyn nhw. Erbyn diwedd nhw fel 6 neu 7, gan ti gilydd. Ac oedd hi'n deud, look, I'll buy 20 of them. Look, I've got the money, I'll buy 20 of them. So wedi cael nhw gyd at ei gilydd yn y parc ma. A bod nhw gyd yn gweld ei gilydd, so nhw gyd just mewn back rhyw pub yn America efo fel llawn boot o Switches yn siarad efo'i gilydd. Oh my god. A dwi fel, chef's kiss, bastards. Anyway, Mother Hubbard. Ar y nodyn yna, dowch efo ni'r after party lle does dim byd o ddifri heblaw amdan dicter Bryn. Hwyl!
A chroeso nôl i'r all party, neu'r after party, sy'n swnio well. Yndan, da ni yma, so does dim byd o unrhyw werth defnyddiol i unrhywun yn y darn yma o'r podlediad. Hwn ydi pure bant. Wan te, guys, dwi di ffindio allan be ydyn ni. Dwi di bod yn gwrando lot ar Jordan Jesse Go. A fel dwi'n deud, Jordan Jesse Go is the American Haclediad. A dwi di ffindio allan... Mae o'n malu cachu. A mae hysbysebion ni gyd yn mynd, it's irrelevant, it's puerile, it's Jordan Jesse Go. Dwi fel, okay, cool. Hangout podcast. Okay, yeah, right. A dwi fel, diffiniad da. So dwi'n mynd i ddechrau galw ni yn Hangout podcast. Nothing to do with Google. Yeah. Dwi'n codi fy nwydyr champagne i Google Hangouts. Galle fod wedi bod yn arwr yr pandemic, ond sydd wedi cael ei sidelineo am bynnag arall maen nhw'n iwsio rwan. So, croeso. Da ni'n cael fun times fan hyn. Dwi'n mynd i siarad fel capitalist wanker am ffôn newydd fi. A wedyn, da ni'n mynd i siarad amdan. Be oedd y ffôn newydd ti wedi cael, Sion? Am fod, be dwi'n gofio dos am ffôn newydd i ddod allan, sef o sgrin digon bach i chdi gallu ymdopi efo, rhywun peth a fi. Dyna pen i dall o'r rhifyn dwytha ni. So, rhifyn dwytha, oedd o'n hilarious. So, rhifyn dwytha, nes ni orffen rhifyn dwytha mynd, can't be asked, dwi'n mynd i brynu ffôn newydd, mae'n ffain. A wedyn... Awr y ddwy wedyn, dwi'n meddwl. I was very drunk then as well. Mas i agor botel arall o Chal Mignon champagne. Dwi wedi cadw ys 6 mis. Dwi'n llythrenol fatha y bora wedyn ar ôl y sioe oedd o ti di archebu ffôn newydd. Dylech chi wybod bod fi... Dwi'n Taurus, achos obviously dwi ar Instagram, so dwi'n cymryd yr sidydd i fod yn hollol ddifrifol. Y zodiac fel petai. A mae Tauruses yn cymryd amser yn ei penderfyniadau ni, a da ni'n driw iawn. So ni'n driw iawn i'r SE, tan iddo fi ffigur allan bod cael ffôn sydd wedi dal at ei gilydd hefo gaffer tape, a sydd ddim yn gallu... sydd ddim yn gallu cysylltu hefo AirPods, diolch Bryn, AirPods fi, o pocket fi. So'r ffôn yn pocket fi, so AirPods yn clistio fi, a so yn mynd... bad news. A wedyn o'n i just fel, allan ni gael ffôn newydd sbon am 50 mis, allan ni totally neud hynna. So nes i totally neud hynna. So nes i gael iPhone SE newydd sbon danllu, gwyn, dim bod lliwiau'n bwysig. Yr cwestiwn di. Mae'n ddau gwestiwn. Un, wyt ti wedi cael cas ar gyfer o? O'r diwedd! Do, na, am 2 wsos, do gennau ddim. O rwan, drwchwch. 2 wythnos. Nice. Drwchwch ar cas fi. Mae gennau cas Studio Ghibli, Totoro. Ond mae gennau fo fel, ti'n bod y creaduriad bach... Dust bunnies. Fel susuri maen nhw'n galw nhw. Ond yn anffodus, maen nhw'n edrych fel coronavirus. So maen edrych fel bod gennau phone case. Cute coronavirus. Efo cute coronavirus. Sydd ddim yn Mae'n hollol ddifrifol. Dydyn ni ddim yn neud yn ysgafn o'r feirws, ond yn ysgafn o'r ffaith bod fi digon top i brynu cas o America, achos nhw'n gwrtho wneud nhw ar Etsy Cymru, a sy'n edrych o bod gen efo cute coronavirus ar y cefn. Ond mae gen efo Totoro's cute, super cute hefyd. Gennau cas, a mae gennau glass cover, screen... A faint weithio ti dwi'n yno? 2 gwaith, a diolch ond i chipio, mod i chipio tam y bech ar yr ochr, ond just i chipio'r... So, dwi wedi cael ers Ar y gwydr smal. Ebrill 29. A mae o yn bloody great. Hwna dd'r ail gwestiwn fi am fod. Ydy di bod be ddech ti'n disgwyl? Ti'n gwybod be? Nes i wneud y pwynt o beidio wneud. So ti'n cael y set-up peth, os ti'n symud o Apple phone i Apple phone, mae fel, hei, ti eisiau ni just symud pob peth draw? Gwni fel, na. Dwi eisiau Mari Condoio y sefyllfa yma. So dwi mond ydi symud drosodd. Dwi wedi symud drosodd beth dwi angen.
Mae'n edrych yn union fel oedd ffôn arall fi. Mae jyst bach yn fwy, mae'r backgrounds, mae'r apps, mae'r set-up i gyd yn peth. Mae'r camera yn superb. Cwestiwn, ddo, Mae o'n efo'r... naid a hanner. Wyt ti sylwi y gwahaniaeth yn terms o'r maint? Ie, achos dyna'r problem ni, bod maint yr SE newydd gymaint fwy. Ydw dwi yn, mae o natur, dyna pan bod yn cwmpa allan, mae natur, fucking dillad merched efo'i, fucking diffyg pocedi, gosh. Mae o natur i pocio allan, mae mhlant i wastad fel, mae ffôn ti bron yn cwmpa allan. Mae'n pocio allan o pocedi, mae'n pocio allan o pethau, ond dim yn wael, diolch yn cwmpa allan, diolch fel cario fel bloody Galaxy tablet neu rhywbeth rhywbeth. Heb cas, eich fysa fo jyst yn llithrig. Heb cas, mae'r ffocin yn llithrig. It's a slippery bugger. Mae fatha bloc menyn sydd hefyd yn gallu tweetio. I mean, pam bod Apple wedi wneud? Dyna beth dwi yn colli o'r hen SE, a dwi'n gweld gymaint o bobl dal eisiau. Dwi'n licio bod o'n razor sharp edges. Mae o'n sharp, a ti'n gallu gosod o, ti'n angen fel stand arno, ti'n gallu gosod o ar bwr i ffilmio, achos bod o'n razor sharp edge, wneith o aros yna, ti'n gallu just setio fo fyny ar y bwr, ti'n gallu, mae lot mwy hyblyg, a mae'n teimlo lot mwy satisfying. Mae hwn yn teimlo bach yn generic ac yn llawer... Fatha sebon yn y carchar dynion. Yikes! Iestyn! Di angen? O'n i'n meddwl oedd bloc menyn i glan. Bloc menyn. Also, tyma, sexual iawn, ond tyma, sfain. We went there. Ond Ond carchar oherwydd black hat. Oh. So gyd edai di, mae'r iPhone SE yn brilliant. Mae'r forward-facing camera yn cystal â'r camera oedd gennau ar gefn y llall, a dyna gyd edrych. Mae'r cameras yn greu, mae'r lluniau'n beautiful, mae'r sgrin yn sharp AF, mae'n lyflu. Dwi'n mynd gofyn iddo fo wneud mwy, mae'n gweithio exactly fel ffôn arall fi, so dydy'r ffordd mae'n gweithio, dim gwahanol, ac mae hynna'n hollol dderbyniol. Mae fatha dy hen ffôn chdi, ond efo llai o duct tape. Llai o duct tape, llai o fel bits di cwmpa off. Llenwyr pocad chydig fwy. Mae'n neud chdi dim o'n llai. So mae Hobbit hands fi'n gallu del. Un o hynna hefyd wedi cyrraedd tu ni. Wel, glywes hi. Ie. Bod Mrs Lestyn Lloyd. Oherwydd fod Mrs Lestyn efo yr equivalent i iPhone SE oedd gynna ni, sef yr iPhone 6s. So iPhone SE oedd gynna fi ydy internals y 6s, a dyna mae hi wedi bod yn byw efo ac mae wedi bod yn llawn ac mae hi wedi gwchwn o mae hi'n dweud, os ni'n dweud taflu fo allan o'r car ar brydeg ond maen nhw'n bloody indestructible ddo. Ydy hi di malu'r sgrin? Newydd wneud oedd hi rhyw mis yn ôl. I know, a mae hwn fel 4 mlwydd oed neu rhywbeth, ie? Yn union. I mean, oedd un fi, bob tro ni'n cwmpa fo, o'n i'n gwybod, hwn ydy'r amser. Fydd o dim... Na! Maen nhw'n rhy fach! Maen nhw fel fucking hobbits! Ti'n bwnsio nhw? Mae wedi bod yn cwyno am y camera ers rhai blynyddoedd ac yn just yn teimlo fel, dwi'n siŵr dyle hwn fod fwy sharp. Ac o'n i'n cymaru fo ein fi, mae'r un peth. Ond wrth gwrs, ar ôl, nath ni dynnu yr un lluniau efo'r 6S. Dwi'n lyfio bod chi'n neud yes test yn tu chi. O do, nath ni dynnu lluniau syml o bethau oedd ar y bwr a lluniau ohono fi, be bynnag efo'r efo portrait mode. Ac oedd ti fel hyn efo dy fus wrth y gig fel, Ie, oedd dodgy portrait mode. Ond unwaith ti'n troi lawr, mae lot well. Portrait mode me like your French girls. Ond, mae'n fed ydi. Ti'n zoomio fewn ar llygad rwy'n, ac waw, mae o gymaint mwy sharp na ydi Mae'n teimlo'n Ac os ti'n meddwl dyrno, mae'r lenses di symud ymlaen, mae'r sensors di symud ymlaen, mae'r meddalwedd di symud ymlaen, a hefyd mae Apple 4 blynedd yn bellach ymlaen yn dallt sut mae pobl eisiau iwsio'r cameras ma. So un o'r pethau oedd wedi dod i'r amlwg efo
ffôns pan oedd y cameras dechrau dod, oedd y ffaith bod bobl eisiau tynnu lluniau pan oedd hi'n dywyll. So nath nhw dechrau wneud. A dyna mae Apple a Google wedi bod yn wneud. Night mode yn shoddy. Ti'n ma beth, dwi ddim wedi trio night mode ar hwn. Mae resi yn well na'r 6S ar pam dos am gymaint o gola, ond dydy o heb wedi cael ei wneud ar gyfer night mode na ddo. Ond mae dal gymaint gwell na'r ffôn 4 blwyddyn yn ôl. Ie, dwi'n hollol cytuno efo hynna gyd. So dwi'n mynd teimlo bod fi'n ofer, a mae 20 pint mis am y ffôn, a wedyn dwi'n talu fel 8 pint neu rhywbeth am contract fi o ran data. Dwi'n teimlo mae hwnna'n manageable am ffôn newydd sbon. Ynddi, lot well na'r 50-60 quid. Bloody hell, ti'n meddwl, mae'n really rhesymol, a dwi'n siŵr sut mae Siari'n teimlo am hi. Diolch yn teimlo yn ofer, diolch yn teimlo fel, sbi yn y fi, efo'n flashy, mae just yn neud be dwi'n mae'n eisiau neud. pwpwyo ar y bobl Android na sydd allan yna, gan fod dyn ni gyd ar iPhones. Erbyn hyn, ddo, dyn ni di bod, Mae'r erthygla sy'n allan yna ar y funud, ers i'r SE fod allan, yn dangos fod yr iPhone SE yma am 400 pint yn gyflymach na unrhyw Android ffôn sydd gwerth 1,500 y bunud. Mae hwnna'n nuts gyda fi. Achos ti'n gwybod fi, fel da ni'n sôn amdan yn bob pennod, dwi yn bloody cheapest chips bag and basement charity shop hogan. Sydd yn yfed wante, nes i googlo, oedd y champagne ma actually yn anreg, a wedyn nes i googlo fo, gwni fel, da ni'n mynd i yfed hwnna, mae hwnna'n ridiculous. A dwi'n yfed hwnna efo ffôn newydd sbon yn fy llaw, dwi'n teimlo fel capitalist nightmare, so dwi'n really ymddiheuro i bawb sy'n gwrando am swnio fel privileged fuckwit. Ond mae o'n affordable, i fi, mae o'n affordable. Mae hwn yn sim only efo plus na, mae o'n hollol doable, ond dio ddim yn teimlo'n flashy, mae'n teimlo fel teclyn, fel mae Craig Mod wastad yn deud, fel, mae ffôns yn dyn, maen nhw'n gallu bod yn addictive, ond so ti'n trin nhw fel tool yn hytrach na time drain o fel just mindlessly scrollio. Maen nhw'n adio gymaint o value i dy fywyd. A maen nhw, mae'n greit, allai ddim camol o digon, dwi wedi cael profiad rili dda efo fo. So, os da chi'n chwilio am ffôn newydd, peidiwch a cael Android ffôn, just cymwch ar un dwi wedi cael, a yn unig beth allai gynghori. Mae'r Android, be di yno, Pixel 4a i fod i ddod allan unrhyw funud wan, ydy? Sydd mynd i fod o gwmpas yr un pris. Ond o ran hanas y Pixels, mae nhw'n colli i cyflymder eitha cyflym ar ôl... Bod nhw'n just yn mynd yn llawn. Wel, dwi'n gwybod, mae yna rhyw broblem efo nhw wedi bod erioed, lle mae nhw just yn cadw mynd yn fwy ar y deg. Mae yna issues efo'r cameras, lle mae'n cymryd hir i'r camera agor fyny, a wedyn wedi tynnu llun, mae'n cymryd hir iddo fo. Unwaith ti wedi tynnu llun, mae dy blentyn di di'r rhedeg i ffwr, dwi'n gwybod. So hwnna oedd y peth pan oedd gen i Pixel... Pixel 2, dwi eisiau dweud. So, meddalwedd oedd lot o'r be oedd yn digwydd efo'r camera. So, gyn ti'r lens a bachu, oedd y lot o'r effeithiau bachu yn cael ei roed mewn meddalwedd. So, oedd yr fatha portrait mode, meddalwedd oedd hwnna i gyd. So, ti'n gweld, o'n un o'n i wedi cyfeiriad yn ei quite licio. O peth ydy, os ti'n edrych tol yn ôl hys di, oedd yna tamad lle oedd heb di cael ei blurry allan. So, mae lot o'n efo... Oedd y glamour shoot ti ddim wedi mynd yn dda fanna, Bryn. Wel, peth ydi oedd ar tren, so ni'n quite impressed oedd wedi gweithio o gwbl. Ond, so, approach Google diwrnod e, mae pethau digwydd meddalwedd lle mae Apple yn dweud, ti'n be, fuck it, nhw'n i adeiladu chips sy'n galluogi ni wneud hynna, fuck it, so, we don't care. Mae nhw just yn cael money gun ac yn pwyntio fo ti ag at y broblem ac yn mynd sôn am guns safety pointless violence there we go incomprehensible plot Croeso i'r after party am dewis ffilm y mis sef Black Hat 2015 thriller
gan Michael Mann yn syrenu Chris Hemsworth fel hacker. Cofiwch, nes i... Dim dewis fi oedd o, nes i just awgrymu. Nes i awgrymu 10 ffilm wahanol. Na, paid a bacio nôl. Dwi'n mynd i scrollio nôl trwy chat history ni. Achos nes ti just deud, Black Cat, So wnaethon ni fel, okay. Iestyn says, yeah, let's go for it. So, Michael eisiau gweld y ffilm yma eich hir. Mae hwn yn 33% ar Rotten Tomatoes. Mae'n gorau bod yn ffynnu. Right? Mae Michael Mann, of course. Mae Michael Mann efo track record. Ydy. Iawn. Heat a Collateral, dau ffilm really. Dwi wedi cael y chat ma fo Al, friend of the podcast, gwr fi, sydd actually di bod ar y bennod ma 2 waith yn barod eto. Dwi'n mynd i alw fo nôl fewn. Bysa hynna'n boenus. Bach yn weird. This is my personal space. So, mae o massively fewn i crime novels. A fel, crime stuff. A mae'n licio Heat. Mae Heat yn amazing. Michael Mann film. Pacino. De Niro. Yeah. Crime. Ac o'n i just fel, well, hold on Aled, dwi'n licio anime a fantasy films? Bach o sci-fi. Ac oedd o fel, no, ni trio fo, na i watch it hefo ti. Fydd o'n good. Neithio'r cracio ag ar couple of beers. A dyn ni hanner awr fewn ac oedd o fel, well, mae hwn yn fucking shit. So, dwi'n y peth efo Heat oedd golygfa rhwng De Niro, Pacino, yn ista yn y diner yn efo'r coffi ac yn sgwrsio fi gilydd. A wedyn, un scene wedyn lle mae spoilers, os ydych chi'n gwylio fo. Heat, dwi'n bod allan blynyddoedd. Yeah. I have the 4K special edition. Mae Heat bron iawn cyn mor hyn a fi. Mae'n olygfa lle mae criw Robert De Niro yn cael ei ddal gan heddlu gan efo Pacino a mae'n running firefight trwy'r stryd a mae o'n anhygol olygfa mae o'n teimlo'n kinetic mae'n teimlo fatha mae yna stakes yn involved ti'n gweld beth sy'n mynd ymlaen a mae'n edrych yn anhygol Collateral o gyd ti Jamie Foxx Tom Cruise a peth ydi wedyn oedd o ar graddfa bach lle oedd o ddain nhw mewn taxi efo'i gilydd intense a oedd o'n intensity nhw ac oedd o'n wych o gyd Black Cat ddim byd o hynna oedd Black Cat right dwi'n mynd i rhoi dy fy nghardiau flop ar y bwrdd oedd o ddim di ffilmio'n dda oedd o'n teimlo fatha oedd nhw di cael ei wneud gyn students oedd o'n edrych fel student film oedd Michael Mann yn 2015 obviously di meddwl GoPros I like it so oedd di ffilmio fucking popeth ar GoPros oedd o just yn oedd frame rate rei o'r shots yn wahanol i frame rate rei o'r ei eraill oedd y grade off anyn nhw a mae hwn yn swnio fel film wankers a da ni yn film wankers dwi efo theory pam digital sbiliwch y tema di hacio ddim actually yn hynna diddorol na sorry, da ni'n di sôn wrth neu be ydy'r ffilm yma so Black Cat, mae basically eisiau bod yn Johnny Mnemonic neu Tron well, mae'n agor fyny mae'r scene agoriadol yma yn just mae o'n ti'n gwybod y Fight Club, right? Da ni'n ei weld ar S4 os efo'n dda os wedi bod ar S4C ond ar Sky nes i weld o sef Chernobyl iawn, ddim S4C o Chernobyl S4C dys traws fynydd S4C dys traws fynydd hwnna'n dda hwnna'n troi las weth Chernobyl dyn ni'n gweld Chernobyl ac wedyn yn hwn ti'n gweld dwi'n dallt title sequence mae'r cod mae gyd yn cael ei mynd i fewn bloopity bloop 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 bloopity bloop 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 a mae'r camera'n dilyn y cod trwy'r pipes ac I mean ti'n gorau cael sense of disbelief fod cod yn really slow yn mynd ar hyd y pipes it's not the speed of light dwi eisiau deud rai da chi'n gwybod, dwi'n gwybod, da chi'n gwybod mae David Fincher yn un o favourite filmmakers fi erioed
David Fincher, twat i weithio fo, cos mae'n cael ti i wneud teg 60 gwaith tan bod yn ffindio'r pishin perffaith a wedyn neith o roed o'n y ffilm. A nath o wneud yn Fight Club yn 1999. Y sequence lle mae'r spark yn hitio'r bom. Yeah. A dyna beth ydi agoriad Black Hat. A dwi fel, mae gyd yn llwyd. Mae'n edrych yn shoddy. Ti'n kind of ti'n edrych fel Tron. Dio ddim yn edrych fel Tron. Mae Tron yn amazing. A rhywsut, mae'n actually edrych yn waith na Tron. Tron Uprising dwi'n siarad am rwan. Sef ffilm dwi'n siŵr fyddwn ni'n cyfro yn yr after party yn fian. Ei! Daft Punk dyn neud y soundtrack. Fi'n band fi'n byd i gyd. Don't even. Bryn. Dwi'n edrych yn syth fyny llygad y webcam ma. Don't even. He's looking away. Dwi'n wylo fyny. Na pai. Ond, so, nes i gychwyn gwatcha do. A dwi'n gwybod, y cwpl o ffilms diwetha dyn ni wedi gwneud ar ffilm di ddim, maen nhw wedi kind of cael ei dewis achos maen nhw'n redonculous. A wedyn nes i dechrau watching hwn, ac nes i teimlo y vibe o cychwyn cyntaf mynd, oeddi hwn ddim yn y doclet, mae hwn yn cymryd i hynna'n yn serious. Mae hwn yn cymryd i hynna'n yn rhy serious i fod yn shit hwyl. Mae o gyd amdan, hackers, peryglus. So... Okay. Really lot i ddeud, does. Please, carry on, boys. Okay, so plot, pa ffilm nath o't goffa fi o? Tomorrow Never Dies. Shittest of all the shit-born films. Okay. So, plot... Ti eisiau prynu media rights yn China am y 99 mlynedd nesaf, Bryn? Cos mae Elliot Carver eisiau. So, hwn di'r sequence of events, wan. Hackers torri mewn i power station yn China ag ychwthu fo fyny. Wow, mae'n big. Ma nhw wedyn yn hacio fewn i'r stock market yn Chicago ac yn mesio efo soy prices i nhw gallu gwneud arian. Wedyn, ma nhw mynd i defnyddio'r arian ma nhw wedi codi o'r hack yna, yr cod ma nhw wedi adeiladu ar gyfer yr chwthu'r reactors i fyny yn China i wedyn creu i fflydio fali ag claddu 5 tin mine. Hold on, mae hwnna'n swnio mwy fel shit, beth yw'r ffilm na hefo Chris Walken? Beth yw'r Bond ffilm efo Christopher Walken pan mae eisiau fflydio Silicon Valley? Come on, pawb. Mae Grace Jones yn efo. View to a Kill. View to a Kill, sorry. Yeah. I'm happiest in the saddle. Continue. So okay. No, Bryn, mae angen i rywun fynd trwy'r plot. Achos, spoilers, nes i cyrraedd awr a hanner fewn i'r ffilm ma a mynd, shit, dwi angen mynd i gwely. Mae hwn... Nes ti ffindio hynna allan, Sioned, am fod nes ti... Ti di gorffan o? Nes ti ffindio allan fod dyna o the thing? It was a tin mine. Okay, yes. Nes i ddeu hyn wrth Bryn cyn i ni cychwyn recordio. Oedd Bryn fel, so ti actually di gwachod y ffilm i gyd? Nes i mynd, wel, nes i wneud beth dwi'n awgrymu i bobl beidio wneud hefo podcasts. Nes i watchod o ar 2 times speed. Oh my god. So dwi di gweld beth sy'n digwydd, ond dwi'n actually deall beth sy'n digwydd. So, maen nhw di... So i ddechrau ni. Bryn, take us back. Take us back. Pe gweitha i hackers ydy sylw, right? So, ti'n trefnu pethau mor ddistaw o ti'n gallu, a fel amar ti'n trefnu dwi'n pres, chys dyna beth yw'r stwff sy'n talu ar tai. Ti'n moina. Cys capitalism, Bryn. Cys capitalism. So'r peth, oedd yn fatha ddim yn neud synwyr i fi. Os ti'n dwi'n pres, fel afar, 9 gwaith allan o 10, dydy'r heddlu ddim yn mynd i bodron, achos mae'r yswiriad talu allan, a mae pobl yn cael pres yn ôl. Pawb yn hapus. Pawb yn hapus. Ti'n dechrau lladd pobl, then dyna dwi'n pryd mae'r heddlu yn dweud, hang on, mae'n rhaid i ni stopio'r pobl yma, a wedyn, dyna di'r amser lle mae drones yn dechrau hedfan y chwilio dan ti. Mae nhw wedi wneud bach o Chernobyl straight away. So nath nhw chwthu fyny nuclear reactor i profi bod y cod yn gweithio. Dwi'n lyfio bod yn beta testing efo fucking Chernobyl. A ti dweud, fatha,
so un, ti di lladd lot o bobl, dau, ti di tynnu lot o sylw i dy hyn, a nid yn unig fatha, a dim just sylw bach, ond... Wante, Bryn, dwi eisiau ti ar show notes ni, yes, gallwch chi trefnu hwn i gyd. Dwi eisiau gweld, mae Bryn wedi gyrru screen grab i fi o, I say screen grab, paper grab, o llyfr nodiadau Bryn. Mae yna lot o ebychnodau. Mae'n fi fwy digidol. Mae'n fi yn notes, fel ar Apple Notes, a mae just... Mae just lot yn o ebychnodau a lot o capital letters. Basically yn deud pethau fel... hold on. Wreck-It Ralph breaks the internet ydi hwn. Wow, nuclear meltdown. Oedd hwnna ffilm dda, ddo. Nes i joio hwnna. Basically yr opening sequence of Wreck-It Ralph. Yndi. Sa'n fod i bod i'r chi gallu bod yn yma. A mae hynna mynd yn ôl i'r ffaith dydy actually gweld rhywun yn hacio mewn i rhywbeth ddim actually hynna. A mae'n digwydd lot yn y ffilm dydy. Mae personista wrth computer dechrau teipio. Clickety. A wedyn ti'n gweld nhw'n edrych off i'r pellter a fatha, I'm thinking deeply, I think I got it. What about this? A wedyn... So dyna pam dwi'n meddwl. So Chris Hemsworth, right? Gawn ni drafod Chris Hemsworth. No. Be oedd yr acen? Reit nôl i dechrau'r ffilm, okay? Mae gyda fi issue massive. Issue mwyaf y ffilm ma. Issue 1! Issue 1 y ffilm ma. Reit nôl, iawn oedd y data mynd yn slow a hyrwyd na title sequence, whatever. Be bynnag. Iawn. Bloop. Pam ti'n dilyn y trace yn ôl ac wedyn maen nhw'n dangos i chdi pwy sydd tu ôl i'r explosion mawr ma. A mae o'n sefyll wrth i ddesg efo keyboard tywod yn hofran yn gafel arno fo yn wonky yn ei law o. A wedyn mae o'n wonkily pwyso enter ar y keyboard a mae'r keyboard yn mynd yn wonky. Pam doedd o'n just y keyboard ddim ar y desk a nath o just pwyso enter? Pam oedd o'n cerdded o gwmpas efo Bluetooth keyboard ag oedd o'n wonky. Oedd hwn yn 2015. Who knows? Oedd hwnna di'r weint i fi fyny, reit yn dechrau. O'n i'n gwybod sa ti a Bryn on it hefo'r ffilm yma. O'n i'n gwybod sa chi fel, well, mae hwn obviously yn bullshit, a swn i ddim yn deall pam bod yn bullshit. Wel, so, un o'r peth eraill i fi oedd, di teimlo fatha, oedd nhw wedi trio gwasgu mwy o tensiwn a fatha action o stwff dynamic. A dyna pan dwi'n teimlo fatha oedd yr grein y ffilm yn newid ac oedd yr o'na y dub yn newid. Nes i sylwyr yna? Na, nes i ddim, achos o'n i'n gwrando ar o'r 2 times, o'n i'n watched ar 2 times speed, so o'n i'n methu gwrando ar oedd y dub yn effernol. Oedd gen ti shaky... Oedd y dub yn effernol. Oedd y shaky cam yn shoddy. Oedd o'n neud off for the sake o neud shaky cam. Os ti'n sylwi ar shaky cam... Shake the camera more. A lot o close-ups hefyd. Just i trio creu tensiwn yn y golygfa. A dyn, oedd gen ti... Ti'n bod fatha... Os oedd i tynnu'r slow motion i gyd allan... Fysa'r ffilm di bod fatha 40 munud y fyrach. Nes i ni gychwyn gwylio'r ffilm ma, mae'r plant ddim yn cysgu achos dyn nhw ddim yn blino digon achos dyn ni'n gadael y tŷ nhw y dydd a maen nhw jyst yn colli mynadd. So, oedden ni di endio fy ni'n gallu cychwyn y ffilm am hanner awr 9 a wedyn, nath ni dweud, play ar Netflix a wedyn oedd yn dweud 2 hours 13 minutes. Oedd Aldi troi fi mynd, oh shit. Ni fel, da ni'n mynd i gyrraedd diwedd hwn ac ni fel, ma ffain. So peth weird i fi oedd, so oedd gen ti, yr tamadion efo oedd Hemsworth o fath o dweud, I go after institutions, not people. A wedyn oedd 2 funud wedyn, oedd o'n iwsio bwr i waldio boi arall, oedd i trio dod i fewn i ymosod arno fo. Nath hwnna cael ei adresio? Sut oedd o'n gymaint o SAS, fucking killer... Navy SEAL type waldio ma hwnna'n big thing. So mae Chris Hemsworth yn dod yn y ffilm ma fel generic leading man American.
right? Da ni'n mynd i ddweud, generic white guy. He's all of the... Galle fo fod yn unrhyw un. Dio ddim fel pan mae o'n Thor, neu pan mae o'n Ghostbusters, fan ti'n mynd. Mae'r boi ma'n hilarious. Could only be Chris Hemsworth. Na, mae hwn yn... Chris Hemsworth yn mynd, dwi'n mynd i wneud Michael Mann ffilm, dwi'n mynd i fod yn leading man, a galle fo fod yn unrhyw un. A dwi'n cofio, a ges i'r chat ma fe Al yn deud, dylse fod hwn yn... Sa ti di wneud castio rwy'n fel Elijah Wood yn hwn, sa fo mwy diddorol, fel nerdy bach, blin. So wedi cael allan o'r caffi wedyn? Dwi'n yn gwybod. So Elijah Wood, sa fo jyst i cael fel... Invisible, sa fo'n invisible, sa fo di slipio ring ar i fi, sa fo'n invisible. Anyway... So o ran yr Hemsworth... Gynna i ar y pwynt yna. Sorry, na, so sa ti wedi gallu... So Tang Wei oedd enw y ferch yna fo. Mae'n actores mawr yn China. Sa ti wedi gallu defnyddio mwy o'n hi i rywun... Di hi'n cael dim byd i wneud yn hwn. Dim byd i wneud. Shacio Chris Hemsworth. A as far as that could be, ti eisiau mwy i wneud o'r ffilm. So hi di gallu bod rwy'n yn edrych ar ôl rwy'n fatha Elijah Wood. So hwnna wedi di creu tension. A hefyd, fysa wedi mwy o synwyr oedd y ddain yn edio fyny efo'i gilydd, oherwydd fysa fo wedyn yn ytrach na bod nhw'n 2 person deiniadol sydd yn edio fyny yn 60 times. Na, dwi 100% hefo ti ar hwnna. Mae castio Crims Hemsworth. Because he's a crim. Ond oedd o'n actio na fo, fatha, oedd o wedi cael training. So, oedd Al, chwarae ti, gathon ni good sgwrs ma wan yn deud, like, o ran castio Crims Right, mae hwnna'n mynd ar y rhestr ar gyfer possible titles. Christmas Hemsworth. Crims Hems. So, doedd na ddim byd yn y stori... Achos oedd o'n dweud, I was... so, oedd y prif gymeriad boi o China yn dweud, o'n i'n coleg efo fo, dyna sut dwi'n nabod o. O'n i'n bezis. Doedd na ddim byd yn dweud... Gyd wyt ti angen di un llinell o dialog sy'n dweud, a wedyn etho off i weithio fel IT person y Marines. Neu etho off i weithio fel IT person i'r SAS. Achos doedd na ddim byd yn y stori dweud, mae o'n dweeby, blibidi blwp hacker, ond mae hefyd yn gallu fel smasho gwynebau bobl off hefo botel. Oedd y fight scenes yn shocking. O feddwl bod o'n amlwg wedi ffilmio ar location yn Korean, oedd wedi ffilmio ar location yn Thailand, oedd wedi ffilmio ar location yn China, oedd yn edrych yn drud location shots ma. Oedd o'n amlwg jyst i dod o tîm, oedd ddim yn ymwybodol o sut mae torri good fight, neu di Michael Mann ddim yn gallu torri good fights. A mae hwn yn greit i fi ddeud, achos na si wedi coleg yn Aberystwyth, yn ei ffilm a dwi'n gwybod bob peth, obviously. Ond fel gwyliwr, oedd y fights yn edrych yn rubbish, oedd yr hacio ddim yn ddeniadol. Oedd y plot, o'n i'n mewn poeni beth ffoc oedd yn digwydd i bobl yma. A dwi ddim yn gwachio crime films, ond dwi wedi gwachio The Lincoln Lawyer enghraifft. Nes i'n joio hwnna. Nes i'n joio. Michael Connolly, Matthew McConaughey yn dod ar rhywbeth i'r ôl na. Ddodd The Hems, mae The Hems yn ffynnu, mae The Hems yn camp as fuck yn fy marn personol i, dyna di lle mae o'n neud i gwaith gore, di pan mae o'n high camp. Yn y ffilm diweddara efo Extraction ar Netflix, mae o full on I am a military guy. Tywod, hwn, be o'n i'n gweld... Mae hwnna yn high camp ddo'n dydio. Mae o'n drach yn y fi, grrr! Dwi ddim yn cymryd i hynna mor serious. Oedd, fo yn fod y person yn Extraction, ond yn deall sydd wedi codio hefyd. A dyna yn really taflu fi fatha. Mae'na cognitive dissonance. Cacar sydd wedi gwffio fel hyn? Dwi'n gweld ti. Na, mae'na shot yn efo reit ar cychwyn y ffilm lle mae o'n neud, nid yn unig gwneud press-ups, ond mae o'n neud gravity induced press-ups lle mae'n rhoi di goesau fyny'r wal a wedyn yn neud press-ups. A dwi fel, mae hwnna'n bullshit. Mae angen i ti gael rhywbeth yn y stori sy'n esbonio. Achos nes i roed ar Insta stories fi, check fi allan, dwi'n influencer. Just seen on y fo pan mi o'n yn yr Korean Cafe hefo'r deud ddyn nhw'r actores
Bryn? Tang Wei. So, gyda Tang Wei, a mae hi, chwarae teg, mae'n neud y gorau efo be mae di cael. Mae'n just nista na, a mae just fel, yeah, you know, when you're in prison, you don't do the time of the institution, you do your own time. Ti'n kind of... A mae gyd yn very kind of wanky Michael Mann, I'm my own man, and I'm going places. A hynna ydy'r pen hyn, do'na dim elfen o'r dialog yn teimlo'n naturiol. Na, oedd hwnna'n teimlo'n wrong i gyd. Oedd o just teimlo, what is he on about? What are you Sut wyt talking ti'n about? cael o mor wrong? A dwi'n gwybod, mae hwn di troi fewn i fel pennod super negyddol, ond mae o allan yna i bawb arall glywed bod filmmakers, tymo, sydd yn cael ei nominatio am awards yn gallu ffwcio fo fyny hefo casting gwael, hefo script gwael. Doedd na ddim byd yn y stori yna. Peth das wedi dod allan efo hwn, peth das ddoth allan o'r ffilmau i fi, hwn di'r ffilm gyntaf fi actually sylwi fod rwy'n yn deud ffyrlo yn efo. A dwi'n meddwl, mae ffyrlo yn So esboniwch eto, dwi'n yn cofio exactly lle mae o'n deud. Mae Chris Hemsworth yn dod allan o'r carchar ar ffyrlo, a nath ala fi troi at y gilydd yn mynd, So, o'n un tamad lle o'n i fatha fel be ffwcs yn mynd ymlaen, ond dim oherwydd beth yn digwydd ar y sgrin. So, yn y gunfight, dwi'n meddwl yn Hong Kong? Maybe. O mynd trwy'r docks, lle nhw'n dasio, trwy'r sewers ac yn dasio trwy'r containers. Oedden nhw'n ail ddefnyddio shots gymaint yn hwnna. O'na rhyw beepio ychal. Right. Bryn, weles i hwn ar notes ti. Achos, unwaith eto, gan fi fynd â chi nôl, 24 hours wan, so mae'n 20 munud wedi 10 rwan, ar nos Fawrth. So, 24 hours yn ôl, oedd ala fi'n gwachod y ffilm ma, ac yn i'n mynd, pan mae'r cwcer yn mynd? Mae'r cwcer yn mynd! Shit, be sy'n y cwcer? Ie, be oedd hwnna? Mae'n rhedeg i'r gigyn. Gen i deimlad, so mae'r soundtrack... Unai mae yna rhyw kind of digital kind of beep, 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 neu i bloody ankle bracelet o, achos bod o'n criminal sydd wedi dod o'r carchar, ydy ankle bracelet o'n beepian. Oedd o'n cutaway. Doedd o'n swnio fatha, chos nath o stopio, fatha rhyw chydig o funida. A wedyn, na'n o dechrau eto, a ni'n dweud... Ond... Mae hynna'n cyd fynd efo yr sain diawledig trwy ddefo i gyd. Os ti'n gwylio unrhyw scene yn efo, lle mae rhywun yn siarad ac wedyn ti cut away camera person arall yn siarad a wedyn mae'r person arall yn siarad eto, mae'r gwahaniaeth mewn sain rhwng Chris Hemsworth yn deud un lein a'r deud y lein nesa yn amlwg fod yn deud un yn y studio ac un on set. So mae'n lot o ADR, additional dialogue recording. Ie, mae o'n diawledig. Ac eich bod o'n rhywbeth i neud fo hynna. So, yes, pam bod ti wedi rhoi hwn ar y rhestr i ni i ddechrau fo? Nes i reid o, oherwydd mae o wedi bod yn ffilm dwi wedi bod eisiau gweld ers hir, just yn intriguing i fi. Be fysa Chris Hemsworth yn neud mewn ffilm codio? Bloopity bloop, bloop, bloopity bloop. Dwi wedi bod eisiau gweld Mr. Robot ers hir. Ffilm cyfres amdan hackers a bachu, dwi'n meddwl. Dwi'n siŵr iawn. Dwi wedi cadw'n hen allan ohono fo oherwydd dwi wedi clywed bod o dda, so dwi'n mynd gwybod llawer yn y gair ar y stryd gen fi ydy mae o'n mind-blowing. A mae o'n un o'r ffilms na lle o'n i wrth fy modd efo Collateral, o'n i wrth fy modd efo Heat, o'n i wrth fy modd efo Insider, o'n i'n meindio Miami Vice. Dwi heb di gweld Public Enemies, ond dwi wedi clywed bod hwnna'n ddiawledig. Ond oedd hwn yn un arall fatha, wel, be fysa'r stori mae'n gallu bod? So nes i reid o'r rheswr, Haclediad, mae hwn yn hacio, pam ddim just saflu fo fewn i'r mix? Ond Jesus Christ, mae o'n mor ddrwg. Mor wael, achos gan amla, efo'r rhai gwael ma, hyd yn oed efo Valerian Bryn, dwi'n gwybod, ond da ni'n deud wrth bobl, watchwch nhw, mo'n brofiad. Swn i ddim eisiau bobl wastio i amser efo hwn. Na. Fes ni'n deud wrth nhw neb gwylio efo. Mae hefyd yn un o'r pet peeves fi mewn
sgwennu plot ffilms, sef bod y cymeriad sydd fel arall yn glyfar yn neud pethau top oherwydd bod y stori angen iddyn nhw neud pethau top. Ac so o'n un part a hefyd lol Black Widow oedd y Black Widow stuff yn super Marvel-y achos oedd Black Widow oedd enw yr program yma bysa'n cael nhw fewn i'r llywodraeth Mae'r llywodraeth yn gallu ail-greu unrhyw fath o cod yn defnyddio Black Widow o'r fragments cod arall. Ac so ond maen nhw'n ffonio'r NSA. Ac nath nhw'n fewn i hwnna trwy gyrru PDF i rwy'n. So mae'r boi ma o'r NSA yn deud i Viola Davis sydd o'r FBI na, ti'n ma'n cael iwsio hwn o gwbl. Da ni'n misio China gwbl. Mae Viola Davis yn y ffilm ma, a mae hi'n neud diawl o'n byd. Wel, oce, mae gen i teimlad am beth gwyddoedd i Viola Davis hefyd, ond gafio orffen just y pwynt yma. Mae'r boi ma'r NSA yn gwybod wedyn, ddyliwn ni ddim gadael i pobl ma cael mynediad i'r system ma. Wedyn, mae Hemsworth yn gofyn, be di enw supervisor boi ma i Viola Davis? A mae'n gyrru e-bost y smalio bod yr boss yn dweud, mae eisiau chdi newid y password, a mae'r PDF yn attachment efo keylogger. Mae'n gyrru PDF yn dweud, how to change your password. PDF guide to changing your password. Rwy'n math o ddenw fo, password guidance. A ti'n dweud fatha, mae hyn yn pobl o'r NSA sydd yn gwybod yn well. Ac ti'n neud nhw'n dop mwyn i'r stori gallu gweithio. So ti di creu rhywbeth i rwystro y plot gallu symud ymlaen, a wedyn ti'n creu wedyn rhywbeth i cael o gwmpas hynna sydd yn meddwl bod rhywun sydd wedi neud y peth cywir yn gorfod neud rhywbeth top wedyn mwyn i'r stori gallu symud ymlaen. Lle sa ti di gallu dweud, well, this is joint cooperation, send us the data, we'll get you what you need, fath o beth. O'n y sy'n tebyg... O ddim rhaid rhaid access iddyn nhw o fyna na gyd. Dwi'n meddwl... O'n y sy'n tebyg lle oedd y boi o China yn dweud, dwi eisiau'r boi yma. A wedyn, maen nhw'n cytio wedyn i'r gwesti oriau wedyn lle mae Viola Davis yn cyrraedd efo ffeil o boi yn dweud oedd hwnna'n hilarious a ti'n dweud so hang on can I fi drwy hwnna ta? Pa bit o agos i'r cychwyn y ffilm mae'r boi o China haid fi ddechrau enw fo yn cyrraedd yn office yr FBI yn y swyddfa a dweud hwn di'r boi da ni angen a wedyn mae'n cytio wedyn i'r gwesti y boi lle mae Viola Davis yn cyrraedd efo ffeil o boi yn dweud hwn di'r boi ti isio fath o beth ac yn dweud ddod ni beth gadael boi yma allan o'r carchar a ti'n dweud ac yn dweud wedyn fatha yn big reveal wedyn yn lle dweud yn y swyddfa o'n i'n coleg efo fo nes i sgwennu'r stwff yma efo fo yn coleg yn lle dweud o yn y swyddfa mae'n dweud he's the guy we need a wedyn disgwyl nhw ddod yn so mae'r FBI ddim di wneud unrhyw ymchwil yn mynd actually mae'r boi China ma oedd yn coleg efo'r boi ma mae'n dodgy as fuck a wedyn so disgwyl fynd yn ôl i hotel dweud that's the guy I was in college with him isn't he on your files really nowhere on your files a wedyn mae Viola Davis yn cael byd i wneud mae'n cael byd i wneud na di ddim achos gymodd i oesoedd i fi twigio na Viola Davis oedd yn achos oedd na ddim byd ti di gweld hi mae just yn goffa bod yn serious ac yn i'n mynd si Viola Davis di hon a ddi'n serious Viola Davis oedd hi just fel I'll just get you fired kind of oedd hi just yna i fod yn quote badass ond doedd ddim yn cael dim byd i wneud pidwch watch hwn just mwy o stuff dig deep iawn Tywod, pan maen nhw'n troi fyny yn... Dwi'n yn cofio pa ddinas yn China oedden nhw, lle oedden nhw di cyrraedd a di, tywod, oedd na sewer shootout y bachu. Be bynnag dinas oedd hwnna, lle oedden nhw'n di
torri fewn i'r fan, well, nath nhw cyrraedd y fan, lle oedd pobl, hey, we're watching a couple of guys here, and we're keeping track of these people, and they don't do anything. They walk down this road, go across here, and they do this. A wedyn, mae'n cymryd Chris Hemsworth i nodi lawr ydyn nhw'n dweud. White saviour, guys! They all cross the paths at this point here, in this junction. Ag o'n i'n meddwl, ydy o'n really... The greatest minds of China. Yeah. Mae gen ni'r tri llinell ma. Mae gen ni'r tri llinell ma. Os oes yna... Sa'n ond rhyw ffordd ni gallu dod any correlation. Mae o mor... Swn i'n lyfio meddwl bod o fel, mae hwn yn co-production China, da ni'n trio dod o... Ond mae o just fel, mae'n angen y boi gwyn yma ddod fewn a sortio chi gyd allan. Bod o'n... Pam Chris Hemsworth? Oedd yn gorau rhedeg fewn i'r nuclear reactor. Right, so dyna, so na nuclear meltdown di bod, maen nhw angen cael y computer allan o'r nuclear meltdown bit. I'm like, na, mae rhy boeth, lle ni'n cael y nuclear meltdown bit. A mae'n fel Chris Hemsworth fel, hey, dwi'n criminal sydd ar furlough. Yeah, get him paid. Criminal. Sydd ar furlough. Dwi'n mynd i fynd fewn i'r Chernobyl a cael y computer ma allan. A dyna pryd nes i mynd, na, I'm out. Mae hwn yn fucking ridiculous. O'n i ar y pwynt yna. Ond Insta stories fi just fel... Nath yr hofrennydd glanio yna, ac wedyn nath ddech ar rhedeg o gwmpas yma. Hang on, nath yr explosion yma digwydd. Tua 3-4 diwrnod yn ôl. So pam da chi'n rhedeg o gwmpas fatha, oh my god, emergency, let's go. Ond maen nhw'n ail ddefnyddio shots. Maen nhw'n recyclo footage a dwi fel, oh come on. Mae pobl y cwm yn ei hynna weithiau. Mae'n anhygol i fi bod yr... A fel ti'n mynd yn ôl di'r syniad o student production, a ti'n teimlo di Michael Mann basically di bod yn dysgu ffilm yn rwla. A wedi deud i'r students, gradewch, newch chi'r ffilm, na'r enw fi yna fo, a gwch chi... Oh my god, mae gymaint o hynna. Mae'n teimlo fel na, mae'n teimlo fel, so mae'n bit lle maen nhw'n rhedeg rownd, pan maen nhw'n cyrraedd falle Thailand neu rhywbeth, a mae'n golau ddydd, a maen nhw gyd yn mynd o'r SWAT teams, Chinese SWAT teams ma'n mynd, a wedyn mae gen ti fel, Chris Hemsworth ma'n mewn fel, falle bulletproof vest, a mae just yn fel GoPro footage o'n nhw'n rhedeg. Magazines o dda. Yn diwedd y ffilm oedd o just i corchuddio un efo magazines a lwcus oedd wedi cael ei seithi yn y magazines neu rhywbeth. Mae just... Na, peidiwch. So hwn ddim fa... Chos dwi'n gwybod oedd teimlad y cryf gen Bryn mis diwetha. Ges di well profiad yn gwachod Valerian in the City of a Thousand Planets nag yn gwachod Black Hat? Oedd Valerian yn teimlo'n lliwgar efo ddim substance. Oedd hwn just yn shit. Ie, mae hwn yn warthus di. Ac dwi'n dilyn rhai pobl, dwi'n dilyn pobl ar Letterboxd, review websites de. Dwi'n lyfio sut i review. Mae un person arno fo, a dwi'n dilyn o oherwydd fod o'n angytuno efo fi ar gymaint o ffilms de. Mae hynna'n neis, achos ti'n cael fel eang, fel profiad eang. Ie, so mae o di sgwennu ar hwn, mae review o'n ridiculous, okay? The sensual textures of Michael Mann's Black Hat only seem to heighten the increasing glimpse of danger and the last gasps for air. As the claustrophobic maze closes in on our characters, relationships of the physical give way to the digital, showcasing a deafening loss of security as information flies through an intimate network of inconceivable vastness. A mae'n mynd on, okay? Pa ffilm nath o watchat? Yn union. Mae pobl arall, pobl di commentio ar y review, okay? A mae'n deud, after I've seen the IMDb rating 5.4, my expectations were really low. This morning I watched Black Hat and I was really surprised how good it is. I have to say, the man's heat and the inside are all-time favorites of mine. Both are devilishly good. I'm also a big fan of Croeso, by the way. And now I'm happy to say that after Miami Vice and Public Enemies, there is light at the end of the tunnel. I got my Michael Mann back. The movie is full of typical mannishness. How you said,
distinguishable. A mae'n un nhw wedi Ond sut, so be da ni wedi gweld, achos mae'r grefft yn teimlo'n shoddy yn efo. Mae'r grefft o filmmaking yn teimlo'n shoddy yn hwn. Great Little Write-Up, my top film of the year, and even though it's still early, I'm not sure anything will come close to it. Seen it 8 times now, and each time is an entirely different viewing. Eich da ni just heb di gwylio fo digon o weithiau. Dwi yn shocked. 4.5 stars. Mae hwn yn greu. Achos ar diwedd, dwi'n gwybod os da chi'n gwrando ar How Did This Get Made? Film podcast brilliant, ond maen nhw yn gwachod stwff ofnadwy o fel y 90au gan amla. A maen nhw wastad yn mynd i'r Amazon reviews, a maen nhw'n deud, this film was terrifying and scary. 5 stars. Mae pob beth fel, wow, this was amazing. 5 stars. Un o'r pethau, so just tangent o fanna, un o'r pethau mwy o doniol dwi wedi gweld ar mae'n podcast series o America, dwi'n hoffi enw'r wedi fo, na'n trefyd y link iddo fo. Mae gen nhw segment o'r enw One Star Review Theatre. Lle maen nhw'n cymeryd... Be podcast ydy hwn? Dwi'n hoffi enw'r podcast, neu edrych ar y link, links. Mae'n One Star Review Theatre. So maen nhw'n cael, maen nhw'n sioe ddiw, maen nhw'n cael yr guests i wneud One Star Reviews o Amazon fel dramatic monologues. Nice. A maen nhw'n cymeryd fatha literary works a pethau mawr fatha mae pobl yn gyd yn cymryd i fod yn fatha The Greats ac yn ffidio'r 1-star reviews yn un o dramatic dialogue. So o'n un o'r The Beatles White Album o gyda of Mice and Men a just Lord o hate a William Shakespeare fatha beth, so the complete works, a ti'n deud fatha a ti'n gweld fatha mae be maen nhw'n dweud am opinions fatha 20 pobl actually yn wir, a dwi'n deud hyn yn gwbl ymwybodol o'r ffaith a dwi'n newid gwario hanner awr yn rantio am ffilm o pob di anghofio yn bodoli, a da ni'n gobeithio fod neb dwi'n derbyn y ffaith a dos a byd yn deud bod y marn i'n iawn am hyn, dwi'n mwyn qualified i ddeud rhoi barn ar pethau fel yma, ond shit. Yeah. Dwi'n cael dyna'r peth, dyna'r nodyn ola. Gai Wedi gloi pethau, yes. Mae friend of the show, Phil Stead. Phil Stead. Mae gen i fo review o fama hefyd. Mae wedi rei 3 stars out of 5 iddo. I Black Hat? Yeah. A mae wedi dweud, what a guy. Not only is he the cleverest, most brilliant code writer in the world, but he is an awesome street fighter and brave to a fault. I would imagine his dick is a foot long as well. Okay. Be di alternate casting chi am Chris Hemsworth? Cos dwi'n Chris Hemsworth yn wasted yn hwn. Dwi'n mynd cael Chris Hemsworth. Elijah Wood, dwi'n cytuno fo ti Elijah Wood. Dwi angen fel nerd. Dwi angen weird, creepy nerd. Be di'r Dominic Bear? Oedd hefyd yn yr... Oh my god, Dominic Monaghan. Dominic Monaghan. Ti jyst yn mynd i fynd am... Dominic Ti jyst yn mynd i castio'r hobbits i gyd yn turn ar hwn? Andy Serkis. So gen ti cast Silicon Valley, y sitcom yn hwn, so'n gret. Na, achos y problem ydy, sy'n nhw chwarae fel comedy, ti siwr sy'n gallu neud y serious. Na, be ti angen ydy, mae rwy'n i sylwi pa ffilm yn nhw. Mae'r ffilm yma'n cymryd i hyn o'n lot rhy serious. Dwi'n ni'n gallu gwybod bod o'n ridiculous. Ond ydy'r bobl sy'n neud y ffilm ddim yn gallu weld bod yn ridiculous. A dyna pam, a di beth sy'n ti'n gallu neud wedyn ydy neud defnydd gwell o'r gweddill o'r ensemble i gallu symud. O gwmpas no. Ti angen dweeb. Dwi angen dweeb. Dweeb. Sexy dweeb. Sef oedd Elijah wedi gymlynedd yn ôl. Ond fysa fod i bod yn hydnod, fysa fod i bod yn iawn os oes nhw wedi deud. Eich fod nhw wedi torri'r sy'n allan, eich yn deud is XSAS. So peth ydy idodd nhw yn y caffi na'n Koreatown.
bod o di dropio allan o coleg a dwi'n mynd i'r carchar. Hold on, dwi'n newydd sbio wan. Dwi'n mynd cymryd fod o di bod yn cwffio yn y carchar ar hyd yr amser. Dwi'n edrych ar IMDb info fan hyn. This is the first Michael Mann film to be shot entirely in digital format. A dwi'n mynd credu bod nhw wedi ffilmio Ar pa gamra? 2015 ddim, achos o'n i'n meddwl, so yn 2005, so ni'n deall o. Mae MKHB wedi bod yn ffilmio red cameras ar YouTube ers cyn hynna, ac maen nhw wedi bod lot o safon ar shit yna. Mae'n really... O'n i'n meddwl na fi oedd yn bod yn rhy gas yn efo. Ond mae wedi ffilmio fel pan mae nain yn ffilmio ei hunan yn canu ar gyfer cwffio'r corona. Ond dwi'n teimlo oedd wedi neud o fela i trio fatha artificially adio tension. It's so real. It's digital. Digital. So mae o'r un un sort of thing taken lle maen nhw'n neud multiple cuts mewn action just i neud o teimlo bod o'n symud yn gyflymach na mae o lle be ti'n endio fyny'n digwydd ydy ti'n teimlo'n sal yn gwachod achos ti'n quite yn gwybod pa ffordd a ti'n mynd ag pam bod hyn yn digwydd. Mae'r fight scenes o feddwl bod ti'n eisia does gen i fod ddim proper Hong Kong fight choreographers. Gawn ni dynnu llinell fel dwi'n cydyd efo'r plant. Dan ni gorffan hwnna. Gawn ni dynnu llinell o dan heddiw. Be am ni gychwyn eto fori? Right, hwn ydi gaming section. Da ni di troi hwn. Rwan, da ni'n switcho fod yn mild tech, mostly pop culture podcast i fod yn pure gaming, mostly Nintendo podcast. Fe ddim cael byd mwy wahanol na'r un yn Black Hat yn rhedeg ar ôl pobl ac pobl yn marw a stabio ni gwddw a stwff fel la. I fod ar ynys gyn yn cael ei rhedeg gyn turnips vile, evil beth yw'n o'r boi Toki Tori neu beth bynnag dyn nhw. Tom Nook is the dictator that shall not be. Da ni yn siarad am Nintendo Switch games. Wan te, dydw i heb chwarae Animal Crossing New Horizons, ond mae'n amlwg bod pob ffucker arall yn y wlad wedi. Achos Animal Crossing New Horizons ydy y thing. So mae Bryn, na i fynd â chi nôl cwpl o wisnosau yn chat Haclediad ar messages ni. Mae Bryn jyst mynd, dylwn ni gael Nintendo Switch? A wedyn jyst Iestyn a fi mynd, yep. So ar y pryd oedd a ddim Nintendo Switch. O'n nhw'n sold out trwy'r wlad i gyd. A so mae trella beth sydd wedi bod yn digwydd ydy, mae'r pobl wedi bod yn iwsio bots i brynu'r Switches i trio gwerthu nhw ar prisiau uwch. Nes i bod yn lwcus dros ben a ffindio fo... Ar be nes ti ffindio fo? Amazon. Boo! Ie, cyn y lockdown, ie. Cyn lockdown chdi. Ie. So... Achos mae Bryn yn deud dim Amazon mis mai. O trio, ie. Mae'n dal 20 diwrnod arall, ish, o mis mai, so. Dwi'n gwybod beth sy'n mynd yn gwyddfori. Mae fi'n digwydd bod fi'n ffindio fo yn pris i cynni. So, ni wedi cael Zelda, ni wedi cael Mario. Wante, chwarae teg, nes ti ofyn i Iestyn a fi. Hey guys, mae'n tynnu ar Switch gyda. Dwi'n prynu Mario Kart, ac yn i fel, be dylwn ni brynu nesa? Ac yn i fel, pan bod ti a brynu Breath of the Wild? Bryn, prynu Breath of the Wild. Bryn! Prynu Breath of the Wild. Bryn! A wedyn o Bryn fel, dylwn ni prynu Breath of the Wild? Ac oedden ni just yn bwlio ti fel, yeah. Pen ydy, dwi'n licio games lle dos na da ni di bwlio ti fewn iddo fo'n dos. Dos am stakes, fatha. Reit. Nes ti'n deud yna? Dwi'n deud fath ni. Oedden ni fel, it's the greatest game ever. The princess is going to die. Mae Hyrule yn fucked, Bryn. The whole world. So, a pen di so dwi'n gweld elfenna o fatha Skyrim, a nes i fwynhau Skyrim yn Zelda, so dwi'n eitha fwynhau hwnna. Ond, dwi di bod yn rhoi di ffwr lot o bethau oherwydd dwi'n teimlo fatha gael signo mewn iddo fo. So, un o'r pethau dwi wedi bod yn trio peidio wneud ydy wneud sourdough starter. Gymaint o first world lockdown problems. Ac yr ail beth... I shall call him Herman the German. Yr ail beth o dechrau'n neud a dechrau'r Animal Crossing.
A beth ydi, dwi wedi dechrau'r Animal Crossing wan, a ti'n be, dwi actually quite enjoyo fo. O, ti'n fucking lyfio fo, cos ti'n edrych ar stats Bryn fel, Bryn is your best friend. He's been playing Animal Crossing for 12 hours. So beth ydi, o'n i'n teimlo dda dy Sadwrn, nes i basically gwario dy Sadwrn yn gwely, chos o'n i fatha teimlo'n reit, oh my god, it's never gonna end. So she basically deud, fuck it, dwi'n mynd I brynu Animal Crossing, because the world's gonna end. Ag nes i wedyn dechrau chwarae fo, a ti'n be, oedd actually... Mae'n fucking adorable. Oedd yn adorable, oedd o'n encouraging dros ben, oedd ti'n cael points am wneud peth na. Ti di bod ar y turnip exchange? Dim eto na, so hwnna weekend nesaf. Ti'n mynd I bysgota, ti'n hel y chwyn. Yeah. It's just dwi'n lyfio bod economy dwi'n gwybod dim byd am Animal Crossing heblaw amdan bod yr economi'n rhedeg ar maip. So hwnna'n un o'r ffyrdd ti'n gallu neud pres. So ti'n prynu nhw a wedyn gwerthu nhw ymlaen wedyn it's a capitalist system. So peth ydi ti'n prynu nhw dy syl am 100 a wedyn ti'n trio gwerthu nhw wedyn hwyrach ymlaen yn yr wsos am it's the stock exchange. Stock exchange, yeah. So, chwarae teg, dwi newydd gychwyn gwrando ar podlediad newydd. So dwi'n big fan o'r Max Fun podcast network. Maen nhw'n neud stuff John Hodgman, maen nhw'n neud stuff lot of Jordan Jesse Go, lot o stuff dwi'n gwrando arno, lot o stuff Star Trek dwi'n gwrando arno. A maen nhw newydd gael podcast newydd ar network nhw o'r enw Triple Click, sydd yn gaming podcast, ond mae'n accessible tu hwnt. Mae Triple Click yn really anwyl, a maen nhw just nath nhw wneud fel pennod ynglyn â fel pryd mae'n iawn I iwsio walkthrough guides ac beth ydy'r turnip exchange ar Animal Crossing. Ac ni fel, mae hwn yn gaming stuff, allai dwi'n teimlo fel bod fi'n rhan, mae hwn yn stuff allai ddeall. Achos dwi newydd nabio, dwi di bod ddim yn chwarae, achos nath Iestyn testio'r grŵp yn mynd, shit, Sioned, ti'n chwarae 215 hours o'r Breath of the Wild? Ni'n mynd, well, actually, mae fy mab, nath o gychwyn iwsio save fi am ryw reswm ar Breath of the Wild, a wedyn cyrraedd certain point ac oedd o ddim eisiau gychwyn to. So rwan, mae'n edrych o bod fi yn fucking amazing ar Breath of the Wild. A mae ar master mode, a mae wedi cael y DLC, a mae'n amazing. Ond dwi fy hun newydd gychwyn chwarae o Cami, sydd yn port o game o fel 2006. Ac o'n i'n arfer chwarae hwn ar Wii. A maen nhw wedi dod ar game yn ôl. Ac oedd o fel 8 pint yn rhywbeth. Oh, come on, mae 8 pint yn fel ticket I ddain yn i'r cinema yn fyw. Ac o'n i'n chwarae fel, god, bloody hell. Mae o gymaint o wahaniaeth yn gameplay 15 mlynedd yn ôl a sydd rwan. Mae'n, pan ti'n chwarae rhywbeth fel Breath of the Wild, sydd yn show don't tell, mae'r text yn minimal iawn, wyt ti'n dysgu wrth wneud pethau, wyt ti'n dysgu, whereas mae Okami yn beautiful. So mae'n game amdan fel llenyddiaeth, neu hen traddodiadau gwerin Japan, amdan hen diwiau, a mae'n epic, ond mae hefyd yn wledig iawn. Mae'n beautiful o game. Os ti'n googlo fo, mae'r visuals yn stunning. A swn i'n really awgrymu, just am game throwaway, ti'n gallu probably completio mewn fel 20 awr neu rhywbeth. Os ti'n well na fi, ti'n probably yn gallu. Great game I chwarae, just I enjoyo be mae'n edrych fel. Ond mae'r gameplay'n teimlo mor araf. Mae o'i gyd mor wordy a frustrating. Maen nhw fel bod nhw'n goffod esbonio. Mae yna gymaint o fel, pan ti'n dod o gefndir ffilm fel fi a ti'n dod fewn I byd games, mae yna gymaint o tell don't show yna yn hytrach na show don't tell hefo gaming. A dwi rioed wedi chwarae unrhyw Animal Crossing games. Dwi print I chwarae Pokemon games, dwi'n chwarae Breath of the Wild by proxy, a dwi'n enjoyo dwi'n gwachio nhw fel ffilm cos dwi'n just yn gwachio mab fi wneud o, achos at some point I fi drio cychwyn ar save fi. So Bryn, cara fi drwy fel be mae Animal Crossing isio ti'n neud, like beth ydi basis y game? Wel, hyn ydy'r peth, fatha, ti'n cychwyn y gem lle ti'n cael creu, ti'n prynu
plot ar ynys yn ganol y môr. A wedyn ti'n ara deg yn adeiladu fyny'r ynys, ti'n hel a casglu adnodda, adeiladu cyflwysterau ar yr ynys a falle, ac yn meddwl amdano fo fatha sim hospital meets a dwi'n meddwl am theme hospital fel theme park fel theme park theme hospital be bynnag, ond lle ti hefyd yn mynd o gwmpas ac yn torri lawr coed ac yn ail adeiladu'r lle ac yn mynd i'n ystod eraill ac yn hel arian i ti'n gallu talu i adeiladu pethau a ti'n uwchraddio ac yn agor allan pethau yn region so llythrenol fe chdi jyst chwarae fo ar unrhyw fath o pes a ti'n hapus efo a ti'n gallu neud pethau hwyl lle ti'n ffindio fossils ac yn agor museum ti'n casglu bugs ac yn museum ti'n plannu bloda o gwahanol lliwia fe gilydd sy'n creu bloda lliw arall sy'n wedyn ti'n gallu gwerthu heina i prynu fwy o noddau ti'n gallu datblygu'r ynys. So mae'n game greadigol. Yn sicr. So mae'n lot o grind yn fo'n sicr, ond eto mae'n rhywbeth ti'n gallu just gwario amser ac yn pico fyny ac yn rhoi lawr fel ti isio. A mae'n, i ryw radda, mae'n kind of encourage i weld ryw sut mae pethau datblygu dros amser hefyd, so diolch rhywbeth ti'n gallu fatha. Achos o fel o ti'n deud, mae stwff yn digwydd ar amser fel di Sul y dydw'n lle mae pawb yn mynd i'r i werthu maip nhw. Wel, da chi prynu a wedi gwerthu nhw'n yr wsos, ia. So, mae pethau digwydd ar diwrnodiau penodol a dyna pryd ti'n gallu wedyn cael y peth nesa. A mae'n rhywbeth hir dymor yn ytrach na ti'n gwario 20 awr yn yma, that's it. A mae'n rhywbeth ti'n gallu mynd yn ôl i dros amser. Oes yna fel game narrative yn efo? Neu ydy o just mwy fel Minecraft lle wyt ti'n creu pethau o fewn y byd ac wyt ti'n interactio efo bobl eraill yn y byd? Dyna fel sy'n ti'n sgwyddo fatha theme star meets Minecraft. Dyna sy'n ti'n sgwyddo. So mae yna certain llefydd i ti gyrraedd lefel sy'n ti gyrraedd. Ie, ond dio ddim yn plot driven. Na, ond mae yna fatha be mae Nintendo wedi bod yn neud, mae nhw wedi bod yn rhyddhau pethau yma gacwyd o ar hyd amser fatha ar un diweddar lle oeddech chdi'n gallu cael tocyn i fynd i ynys wahanol lle oedd na maze ar yr ynys i chdi fynd i grwydro rownd a wedyn ti'n gallu hel stwff wahanol ar yr ynys yna. So mae Nintendo ar bwrpas yr un peth oedd nhw'n neud efo lot o'i games nhw fatha Splatoon lle mae nhw'n rhyddhau pethau wahanol i fewn i'r gêm agor pethau newydd i fewn i'r gêm ar certain amser so mae pawb yn cymryd rhan yn hwnna so mae o'n rhywbeth mae pawb yn gallu rhannu ar y we a dweud wyt ti di bod yn fyma eto mae o newydd agor rwan yn hytrach na fatha'r binge watching thing da ni'n neud fatha mae hwn yn fwy o narrative yn y ffordd mae Nintendo'n dictatio yn y ffordd mae'r gêm yn mynd yn ei flaen wrth agor certain elfennau i fyny ar certain amser so mae pawb yn mynd byw trwy fo yn yr un amser ac yn y ffordd yna maen nhw'n neud yn Splatoon lle mae pawb yn cwffio drost rhywbeth mae nhw yn hoffi mae'n gallu dewis rhywbeth fatha hyfenia neu cacan wy neu rhywbeth fel ti'n dewis the theme a wedyn mae pawb yn rhan o hwnna a dyna maen nhw'n neud lot mwy efo Animal Crossing lle mae yna themes yn mynd drwyddo fo ar certain amseroedd lle mae hynna i fi yn weindio fi fyny'n effernol a fys ni mae well gyda fi gêm lle fydra i just bigo fyny a dwi heb di methu rhywbeth a dwi eisiau mynd i fewn iddo fo a dweud dwi'n cofio lle o'n i fatha ma Breath of the Wild lle mae yna certain thing lle dwi wan wedi cyrraedd yr elephant mae Breath of the Wild yn epic ac mae fyny iddo fi peisio'n hyn trwy hwnna so os dwi heb di bigo fyny yn y pethefnos dwytha dwi heb di methu rhywbeth oedd ddigwydd ar y penwythnos
Ond dyna di peth mae'n dda fod na games mor wahanol arno fo. Dwi mor excited bod ni gyd ar Nintendo, achos dwi'n gwybod mae hwn yn y frwydr fel 30 mlynedd oed, ond dwi'n cofio, mae teulu fi a mae natur fi wastad wedi bod yn Nintendo gamer. Dwi rioed wedi cael PlayStation, dwi rioed wedi bod yn mega PC gamer. Mae teulu ni wastad wedi bod yn Nintendo based. A dwi'n teimlo mor saff yn gadael im mhlant i ddod fewn i'r Nintendo sphere o games fel, mae Breath of the Wild yn 12 plus, right? A dwi fel, shit, mae'n hogi ni mond yn 7, ydy o'n okay? A dwi'n gwachio o, dwi'n gwybod maen nhw'n gwneud 12 rating achos bod o'n, ti'n goffa basically lladd stwff, ti'n goffa lladd fel goblins a stuff. Ond does na beth gore, does na byd hypersexualised yna, mae o'n fantasy landscape, a dwi wastad yn teimlo efo pethau sydd yn Nintendo gynta, fel y Nintendo... Chos mae Animal Crossing, dwi'n yn gwybod, Bryn, falle gallu ti roi heads up ar hwnna, ys di Animal Crossing yn Nintendo property, ond mae o'n Switch game, a dwi'n teimlo mae'r Switch yn lle saff i fi roi teulu fi, a dwi'n teimlo'n really hapus yn chwarae fo. A di Nintendo. Na ti, wel, so fel, dwi'n gwybod amdano ti, efo stuff teulu, a dwi wastad yn really gyfforddus hefo, chos dwi ddim yn teimlo fel gamergatey a weird, a fel, hefo games Nintendo. Dyna sydd ddoth ni i fewn, wel, dwi wedi bod yn Nintendo ers cychwyn, ers Nintendo Entertainment System, hwnna o'n i eisiau gael. Dwi'n fucking ancient fi, Ahmed. Ac, ond wedyn pan ddoth y plant i fewn i bodolaeth, oedd na gyfle i fi gael y Wii, ac oedd o jyst yn rhywbeth hawdd i'r plant bigo fyny a chwifio gwmpas. Mae'r Wii just yn a groundbreaking. Mae rhaid i ti roed So nath ni gael ni hwnna, a nath ni cael y Wii U, a wedyn unwaith nath y mam... Nath chi gael Wii U? Do, mae dal fyna. Mae hwnna'n ddiddorol, cos oedd hwnna fel, yn teimlo fel misstep. Ond oedd y mrawd i wedi cael... Ond wneud hwnna i greu y Switch. Achos mae'r Switch yn just yn juggernaut. A hwnna di'r peth dwi'n mwynhau hefyd ydy y doc fewn i'r teledu. Mae'n greit. Mae just ydi meddwl allan mor berffaith. Hwnna di'r peth swn i'n lyfio cael ar gyfer ffôn fi. Ydy fatha rhyw... Genius, ie, siwr. Docs, so just gallu rhoi y ffôn arno fo, a mae'n pario'r automatic efo keyboard a mouse, a mae'n dangos i fyny desktop. Pwy'n ein ar y funud? Samsung, ie? Mae'n rhywun yn neud o. Dwi'n meddwl na Samsung, dwi'n HTC, dwi'n siwr. A fysa rhywbeth fel ar gyfer ffôn fi yn wirioneddol yn anhygol. A mae hwn just gwych, dwi'n just yn plygio fe fewn. Dwi'n just roed yn y dock, tynnu'r controllers off, roi nhw yn y cradle arall, a wedyn dwi'n cario mewn chwarae ar y teledu. A beth ydy mae'n pigo fyny'n union o llawn ni. Mae o'r llai na eiliad am fod pam nes i ddeud o, mae tro canta ni'n meddwl, mae hwn mynd i gymryd amser dydy i sortio ei hun allan, fatha gwybod, dwi ar teledu rwan, well fi switcho drosodd. Dyna o'n i'n disgwyl. Ond unwaith ti'n plygio fe fewn efo, mae'r teledu, ready to go. Dos am lag yn byd rhwng... Allai wirioneddol ddeud wrth unrhyw sy'n gwrando sydd wedi bod yn ymmian ac yn aian am Switch. Mae rhywbeth yna i bawb. Mae'r Nintendo, mae'r online store yn llawn o mae'r bargeinion jyst yn allai ddim deud amdan yr Xbox Store, PlayStation, y stwff na gyd, achos dwi ddim yn brofiadol ohonyn nhw. Ac y peth pwysig hefyd ydy peidwch a talu mwy na $299 am y device. God, na. 320 eich dwi'n cedi eich 320 hefo game. Ie, dwi'n cedi dyna lle oedden ni. A hynny di peth pwysig, chys beth sy'n digwydd ar y funud yn wedi ar Amazon ydy mae lot o bobl yn heicio mae wedi prynu toman o'r dyfeisiadau yma a wedyn yn ail werthu nhw. Wel, welis i un oedd yn gwerthu fo am bron i 600 pence, 600 a hanner, a mae hwnna'n dwywaith be ydy'r dyfais actually gwerthu amdan
Y device wyt ti'n cael am y pris yna, mae o'n special, mae'n touchscreen, mae o'n Joy-Con, mae o'n ar dyledu di. Ond dim am 600, na, dim am y 600, ond am y 300 yna. Ond mae dal, i fi, pam ti... Fyswn ni'n gallu mynd allan a cael PlayStation 4 neu Xbox One, be bynnag un mae Xbox arwain, dwi'n gwybod, dwi wedi colli trac. Fyswn ni dal yn talu llai na beth fyswn ni dal am Nintendo Switch. Ond mae hynna oherwydd, dwi'n meddwl, mae Nintendo, mae pris PlayStation 4 a'r Xbox wedi dod lawr dros y cyfnod. Ond i Switch ddim, oherwydd maen nhw'n gwybod fod pawb dal eisiau fo. Dwi gymaint o fanboy. PlayStation a Xbox yn planio ar gyfer y peth nesaf gyda nhw'n dod allan. Plus, hefyd maen nhw'n prisio'r console lawr i catch a bobl i seinio fyny amdan yr subscription services i gael access i'r hen games, dydy. Mae Switch, dydy stuff online nhw ddim yn gret. Dwi wedi sainio fyny, ti'n goffa sainio fyny Nintendo Switch Online, ti'n talu hyn a hyn y flwyddyn i gael hwnna, mwyn gallu chwarae. Sach na PlayStation ag Xbox. Ydy, ond diolch yn gweithio'n gret. Dwi'n trio chwarae Mario Party. So, dyn ni'n chwarae Mario Party hefo ffrindiau ysgol y mabi. A mae Mario Party, pan ti'n chwarae hwnna dros Nintendo Online, ti'n mond yn cael dewis o fel 6 minigame i chwarae yn erbyn eich gilydd, sydd yn really rhwystredig. Pan mae Mario Party, basically yn game sy'n gallu para 2 awr. Ond mae hynna lawr i'r just a game yna, felly dydi. Yndi, Mario Party ydy'r unig un. So ni'n licio trio. Mae'r actual chwarae online, mae flawless i fi, lle dwi chwarae Mario Kart online. Ti yn chwarae Mario Kart. Mab yn chwarae Fortnite neu bynnag. Dos o ddim issue efo chwarae na, ti'n iawn. Dwi'n cedyn y Mario Party. A ti'n cael y back catalogue na. Back catalogue o SNES games ddim yn massive sell i fi, achos do'n i byth yn chwarae. Taswn nhw'n neud back catalogue o N64 games ar y llaw arall. Mi ddaw, dwi'n siŵr. Hold on, pwy oedd ydi... Un o'n chi di rhoi fyny bod GoldenEye mynd i ddod? Pwy o'n chi... O, ddim fi, ddim yn fi. Oedd rhywun, shit, mae'n awdi. Mae rhywun wedi deud, maen nhw'n dod, basically, maen nhw'n portio. Maen nhw'n gorfod dod o fod. Maen nhw'n portio. Really. Guys, da ni wedi bod yn siarad ys 2 awr a hanner. I mean, mae hwn yn anghyfrifol i wrandawyr newydd. Da ni'n nominated. Chapter mark. Award nominated. Award nominated. Emmy, dwi jyst yn mynd i ddeud Emmy nominated, achos mae'n haws, achos y neb yn gwybod beth i fel poddies. Yeah. Twats. Guys, mae'r champagne di'r rhedeg allan erbyn hyn. Dyn nhw. A dwi dal y flin ar... Da ni'n mynd i watch it at top. Granda. Da ni'n gorau siarad am hwnna, beth eto? Dwi yn mynd i personally curatio y ffilm nesaf da ni'n gwachod. A mae'n mynd i fod probably yn Aquaman. A ti'n be, ti actually dewis ffilm iawn o fanna? Is she enjoy Aquaman? Ie, ond da ni chi gyd wedi gwachod o ddo, so falle bod Aquaman ddim. Ond fel, dwi'n mynd i fynd lawr y ffynhonell ddofn yna. Just nodyn, just oedd yn ymhenni, chys mae wedi cael allu, chys mae ymhenni wedi... Ffrwydro. Os mae'r ffilm efo premise gwirion a mae'r byd y wirion lean into the stupid, os mae'n rhywbeth difrifol lean into... Ie, paid y cymryd hynna'n rhy serious. Dyna'r big problem Black Hat. Ac yn i fel... Mae hwn yn... So the concept a'r plot yn stupid ar y cymerid i hyn yn rhy serious. Os mae'n stupid, lean into the stupid. Os mae'n serious, lean into the serious. So ni'n lyfio gweld rwy'n yn neud podcast amdan, neu yn gwneud pennod gyfan amdan high camp. Fel, mae camp yn rhywbeth mor special. Fel, mae Valerian, mae yna camp yn hwnna. Aquaman is high. Mae o'n... the ridiculousness, bod ti'n ymwybodol bod yn ridiculous, ond ti'n glorifio yna fo. Mae'n drag neu rhywbeth, ti'n glorifio yna fo. Pam oedd, apparently, un o'r pethau ddari Anthony Hopkins deud i Hemsworth a dwi'n gyntaf ffilmio Thor, oedd, there's not much acting necessary here, is there? Mae o'n, exactly, ti just fel... ti'n ma be? Thor Dark World. Fi di'r unig berson sy'n licio'r ffilm yna. Mae hwnna'n highest of camp.
Reit, wrandawyr, da chi di wneud yn wych. Da chi di sticio hefo ni. Da ni'n hyd yn oed i siarad bod Facebook wedi prynu giffi am 400 million. Ond mae'n iawn, da chi'n gwybod bod... Neu, ti'n gwybod be? Nath hwnna popio fyny ar ffôn fi, fatha breaking news gyn The Verge, a nes i uninstallio giffi yn sydd. There it goes. The way you go. So, boys, diolch yn fawr iawn am bennod awesome arall. Diolch yn fawr i pawb sydd wedi cyrraedd mor belled y hyn yn efo. Dwi'n gobeithio bod hwn wedi llenwi oriach diwrnod quarantine lockdown chi. Gai awgrymu rhywbeth iddyn nhw i llenwi'r amser rhwng rwan ag pennod nesa? Ie. Fod eich fod ti di deud, na, scary, fi'n ramwylio fo. Ydy devs ar BBC iPlayer. Ti di deud hyn, do, ti wedi deud hyn yn iMessage ni. Do. Mae devs arno fo gyn Alex Garland. Alex Garland yn creepy Yndi, mae o'n gret o creepy ddo. Mae o'n mor dda. A mae o'n ffitio fewn efo'r Haclediad. Mae'n well na Black Hat. Erbyn pennod nesa, na i wylio devs. Iawn. Great. Shit. Dwi wedi cynnig wneud hwnna, dwi eisiau cysgu. Recommends fi os chi gafel ar copi o'n efo ydy yr animated Harley Quinn series. Mae'r sian ffôn ni. Well, fucking gwych. Kaylee Culco fel Harley Quinn. Lake Bell fel... Culco, bys hi'n amazing yn efo. Great casting. A mi o'n cartŵn ar gyfer oedolion. Ydy o'n edrych fel Batman fel 1982 cartoon? Na di. Mae werth edrych fyny chos mae wych. A mae lot o voice actors da. Mae Jim Rash fel The Riddler. Mae Giancarlo Esposito troi fyny fel Lex Luthor sydd yn wych. Mae Bane yn efo yn anhygol o ddoniol. Bane. Mae o'n basically neud hwyl am ben fatha'r Batman tropes sydd yn mynd o gwmpas, a mae o'n absolutely werth i wylio. Hwna di recommend fi serious, mae o'n anhygol. Dudes, diolch. Na, mae hyn yn greit. Da ni di bod yn hwyr, da ni di cymryd eich amser chi am 2 awr a 3 bron. Mi ddedwn ni diolch yn fawr iawn Iestyn am holygu pob pennod, ti'n greit. Diolch i Bryn am fod yn wybodus. Dwi jyst yn dod ar booze. A diolch i ti am cadw trefn ar rhyw fath o kind of sortio ni allan. Diolch i British Podcast Awards am falle 4 entry a wedyn meddwl bod ni'n well na fel random podcast rhyw mentoriaeth rola, I don't know. Sy'n neb yn gwrando adeg yma. Mae'n ffain. Sy'n neb yn gwrando pishin yma'r podlediad. Diolch yn fawr i chi. Dydyn ni hwyl fawr o chi rwan. Cadwch yn saff. Chwaraewch eich switches. A fyddwn ni nôl mis nesaf ar gyfer pennod arall o'r Haclediad. So am rwan, hwyl fawr! Hwyl fawr!